Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр мылажьэхэ хъущтэп. Тшыхэр, хэтрэ шэу лэжьэнэу зымыдэу, къышъуфэдгъэнэгъэ унашъохэм атемытым зыщышъудзыенэу ти Зиусхьан Исус Христос ыцӏэкӏэ унашъо къышъуфэтэшӏы. Шъор-шъорэу шъошӏэ тилъэужхэм шъузэрэрыкӏон фаер. Шъуадэжь тызыщэӏэм тымылажьэу тыщытыгъэп. Зыдгъэхьакӏэу зыми ихьалыгъуи тшхыгъэп. Ау тыулэоу ыкӏи лъэшэу тылажьэу шъуащыщэу зыми хьылъэ тыфэмыхъуным пае чэщи мафи ӏоф тшӏэщтыгъ. Зышъодгъэхьакӏэнэу фитыныгъэ тимыӏэу щытыгъэп, ау тилъэужхэм шъуарыкӏоным пае шапхъэу тышъуфэхъунэу тызэрэфэягъэр ары тызкӏэлэжьагъэр. Шъуадэжь тызыщэӏэм мы унашъор къышъуфэтшӏыгъ, лэжьэнэу зымыдэрэр орэмышхэ. Сыда пӏомэ шъуащыщхэу заулэмэ лэжьэнхэкӏэ амыдэу зэхэтхыгъэ, ахэмэ ӏоф зи ашӏэрэп, ау яӏоф зыхэмылъым пылъых. Ащ фэдэ цӏыфхэр самбырэу лэжьэнхэу, ежь яхьалыгъуи ашхынэу ти Зиусхьанэу Исус Христос ыцӏэкӏэ унашъо афэтэшӏы ыкӏи тялъэӏу. Шъо тшыхэр, мыр шъотэӏо, шъуемызэщэу шъушӏэным шъупылъ. Цӏыф горэм мы тхылъым итхэу шъуатӏохэрэм ямыдэӏумэ, а цӏыфым гу лъышъут, жъугъэукӏытэжьыным паий ащ гъусэ шъуфэмыхъу. Ау шъуипыим фэдэу шъуемыплъ, шъушы фэдэу гурыжъугъаӏо нахь. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Зэкӏэ гупсэфыныгъэ къытэзытырэ Зиусхьаным зэкӏэмкӏи сыдигъуи гупсэфыныгъэ къышъуерэт. Зиусхьаныр шъо пстэуми шъуерэгъусэ. Сэ, Паул, сӏэ сӏэкӏэ мы шӏуфэс гущыӏэхэр къышъуфэсэтхых. Мары къышъуфэстхырэр, ти Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу шъо пстэуми къышъущерэф. Амин. Апостол Паул апэрэ тхылъэу Тимофей фитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул, тымыкӏодэу тыкъэзыгъэнэжьырэ Тхьэмрэ Зиусхьанэу Исус Христосэу тызщыгугъырэмрэ яунашъокӏэ Исус Христос иапостолэу сыхъугъ. О Тимофееу шӏошъхъуныгъэ зэриуӏэм пае, скъо шъыпкъэм фэдэу хъугъэм мы тхылъыр къыпфэсэтхы. Тхьэу Ты лъапӏэмрэ Христос Исусэу ти Зиусхьанрэ анэшӏу къыпщарэфи, гукӏэгъуныгъэ къыпфарэшӏи, гупсэфыныгъэ къыуарэт. Дин гъэсэкӏо нэпцӏхэр. Сэ Македоние хэкум сыкӏо зэхъум, сыкъызэрэолъэӏугъэм фэдэу цӏыфхэм ӏоф пхэнджхэр арамыгъэшӏэнхэуи, тхыдэжъхэми, гъунэ зимыӏэ унэгъо лъэпкъ зэтекӏхэми апымылъынхэуи цӏыф заулэмэ унашъо афэпшӏыным пае Ефес къалэм къыдан. Ащ фэдэ ӏофхэм къарыкӏырэр зэнэкъокъуныгъэхэр ары. Тхьэм игухэлъэу шӏошъхъуныгъэмкӏэ зиӏоф зыгъэцакӏэрэм а ӏофхэм яшӏуагъэ рагъэкӏырэп. Мы унашъор зыфэтшӏырэр мары, гу къабзэм мыхъун зи зыдэзымышӏэжьырэмрэ шӏошъхъуныгъэ шъыпкъэмрэ къарыкӏырэ шӏулъэгъуныгъэр тиӏэ хъуныр ары. Цӏыф заулэхэр ахэмэ атекӏыгъэхэу пкӏэ зимыӏэ зэнэкъокъуныгъэхэм зафагъэзагъ. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэу залъытэ пэтми, къаӏохэрэри гушхоныгъэкӏэ зытегущыӏэрэ ӏофхэри ашӏэхэрэп. Хабзэр зэрэдэгъур тэшӏэ, цӏыфыр хабзэм зэрэфыщытын фаем тетэу фыщытмэ. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм хабзэр зэрафамыгъэуцугъэр тэшӏэ. Ау хабзэр зыфагъэуцугъэхэр мыхэр арых, хабзэм текӏыхэрэри, хабзэм пэуцухэрэри, Тхьэм ищынагъо зыгу имылъхэри, псэкӏод зышӏэхэрэри, зыгу мыкъабзэхэри, Тхьэр зымыгъэлъапӏэхэрэри, яти яни зыукӏыхэрэри, цӏыф укӏакӏохэри. Зинэ зышӏэхэрэри, хъулъфыгъэхэм шъуз пӏалъэу якӏуалӏэхэрэри, цӏыфыр зыщэхэрэри, пцӏы зыусыхэрэри, шыхьат нэпцӏ хъухэрэри, хэт щыщми къэбарышӏум тигъашӏэрэ ӏофхэу тыщыгугъышъунэу щытхэм атемытхэрэри, а къэбарышӏоу щытхъушхо зиӏэр згъэӏунэу Тхьэу щытхъушхо зиӏэм спшъэ къырилъхьагъ. Паул Тхьэм игукӏэгъуныгъэ пае щытхъу зэрэфишӏырэр. Исус Христосэу ти Зиусхьанэу сиӏоф сшӏэнэу сэзгъэлъэкӏыгъэм щытхъу фэсэшӏы. Ащ цыхьэ къысфишӏи, мы ӏофыр спшъэ къызэрэрилъхьагъэм пае щытхъу фэсэшӏы. Сэ ежьыр згъапцӏэщтыгъ, ицӏыфхэми къин язгъэщэчыщтыгъ, ежьыми сехъоныщтыгъэ пэтми, гукӏэгъу къысфишӏыгъ, сыда пӏомэ шӏошъхъуныгъэ симыӏэу, ӏофхэу сшӏэщтыгъэхэр къызгурымыӏохэу сызекӏощтыгъэти ары. Ау ти Зиусхьанэу Исус Христос Исус ынэшӏу инэу сэ къысщифагъ. Христос Исус сыгу илъ зэрэхъугъэм паий шӏошъхъуныгъэрэ шӏулъэгъуныгъэрэ сыгу илъ хъугъэх. Мы гущыӏэхэр шъыпкъэх, цӏыф пстэуми ахэр адэнхэуи яфэшъуаш. Псэкӏод зышӏэхэрэр мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэм пае Исус Христос мы дунаим къэкӏуагъ. Ахэмэ ащыщэу апэ итыр сэры. Ау Исус Христос зэкӏэмэ апэу сэ гукӏэгъу къызфысфишӏыгъэр, сэ къызэрэздэзекӏорэмкӏэ ищэӏэгъэшхо къыгъэлъэгъонэуи ары, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъун цӏыфхэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм шапхъэ сафэхъунэуи ары. Егъэшӏэрэ пачъыхьэу мылӏэжьыщтэу цӏыфхэм амылъэгъоу Тхьэ закъоу щытым мыкӏодыжьын лъытэныгъэшхомрэ щытхъушхомрэ ий. Амин. Скъо Тимофей Тхьэм ежь игущыӏэхэу о къыохьылӏагъэу цӏыф заулэмэ агухэм къарилъхьэхи къаригъэӏуагъэхэм атетэу мы унашъор о къыпфэсэшӏы. А гущыӏэхэм атетэу дзэлӏ дэгъур шӏоу зэрэзаорэм фэдэу шӏошъхъуныгъэ уиӏэу, угукӏэ мыхъун зи зыдэмышӏэжьэу угу етыгъэу уиӏоф шӏэ. Цӏыф заулэмэ агухэмкӏэ мыхъун зи зыдамышӏэжьыныр яӏэнэу зэрамыдагъэм пае, шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыжьыгъэх. Именейрэ Александрэрэ ащ фэдэ цӏыфхэм ащыщых. Ахэр шэйтаным сэ фэзгъэзагъэх, Тхьэр амыгъэпцӏэнэу зэрагъэшӏэным пае. Ятӏонэрэшъхь. Тхьэм уелъэӏуныр. Зэкӏэмэ апэу сышъолъэӏу, цӏыф пстэуми апае Тхьэм шъуелъэӏу. ӏэпыӏэгъу афэхъунэуи шъуелъэӏу, шӏугъэ аригъэгъотынэуи шъуелъэӏу, Тхьэми щытхъу фэшъушӏ. Тхьэм ищынагъо тыгухэм арылъэу, гукъэбзагъэкӏи, самбырэу ыкӏи гупсэфэу тыпсэушъуным пае пачъыхьэхэмрэ тетыгъо зиӏэхэмрэ Тхьэм шъуафелъэӏу. Ар дэгъу, Тхьэу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэми ар игъоу елъытэ. Ежьым цӏыф пстэури мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэуи шъыпкъагъэр зэрашӏэнэуи фай. Сыда пӏомэ Тхьэр зы, цӏыфхэр Тхьэм ыдэжь зыщэрэри зы, ар цӏыфэу Христос Исус ары. Ащ ыпсэ шъхьащэфыжьэу цӏыф пстэуми апае ытыгъ. Исус арэущтэу игъо дэдэм тефэу Тхьэм игухэлъ ыгъэшъыпкъэжьыгъ. Джы мары Христос ехьылӏагъэ къэбарышӏур згъэӏунэуи апостол сыхъунэуи Тхьэм сызфигъэнэфагъэр. Шӏошъхъуныгъэмрэ шъыпкъагъэмрэ якъэбар хымэ лъэпкъхэм язгъэшӏэнэу ары, сэ шъыпкъагъэр къэсэӏо, пцӏы сыусырэп. Лӏыхэр тыдэкӏи Тхьэм елъэӏунхэу сыфай, гукъэбзагъэкӏи аӏэхэр аӏэтызэ, мыгубжыхэу Тхьэми емыхъырэхъышэхэу. Ащ нэмыкӏэу бзылъфыгъэхэри укӏытагъо ахэлъэу, хэбзэшӏум тетэу, екӏоу зафэпэнэу сыфай, шъхьац блэныгъэкӏи, дышъэмкӏи, налмэс-налкъутэхэмкӏи, щыгъын лъапӏэхэмкӏи замыгъэкӏэракӏэу, шӏушӏагъэхэмкӏэ зарэгъэкӏэракӏ, Тхьэм ищынагъо тыгухэм арылъ зыӏорэ бзылъфыгъэхэм зэряфэшъуашэм фэдэу. Бзылъфыгъэм зи ымыӏоу, боу ӏорышӏэу Тхьэм иӏофхэр зэригъэшӏэнхэ фае. Бзылъфыгъэм Тхьэм иӏофхэр цӏыфхэм аригъэшӏэнхэуи, лӏы горэм тетыгъо фыриӏэнэуи сыдэрэп. Зи ымыӏоу щытын фае, сыда пӏомэ Тхьэм апэу къыгъэхъугъэр Адам ары, етӏанэ Евэ. Блэм зыкъезыгъэгъэпцӏагъэри Адам арэп, бзылъфыгъэр ары нахь. Арэущтэу бзылъфыгъэр Тхьэм игъогу текӏыгъ. Ау шӏошъхъуныгъэ, шӏулъэгъуныгъэ, къэбзагъэ ыгу илъ зэпытхэу бзылъфыгъэр хэбзэшӏум тетэу щыӏэмэ, сабый къызэрэфэхъурэмкӏэ мыкӏодэу къэнэжьыщт. Ящэнэрэшъхь. Чылыс зэӏукӏэм иӏэшъхьэтет ишэн зэрэщытын фаер. Мы гущыӏэхэр шъыпкъэх. Чылыс зэӏукӏэм иӏэшъхьэтет хъунэу зыгорэм шӏоигъомэ, ӏофэу зыуж итыр ӏоф дэгъу. ӏэшъхьэтетыр зыми зэригъэмысэн зи зыбгъодэмылъэу, зы шъуз нахь зимыӏэу, зыщыӏэныгъэри гулъытэри зиӏэу, хэбзэшӏум тетэу, хьакӏэхэр зыгъэлъапӏэу, цӏыфхэм шъыпкъагъэр языгъэшӏэн зылъэкӏырэ лӏэу щытын фае. Ащ нэмыкӏэуи ешъуакӏоу е лӏы ӏэлэу щыты хъущтэп, ау ӏасэу, мыцӏэцӏалэу, мылъкум кӏэмыхъопсэуи щытын фае. Иунагъо дэгъоу зэрихьэу, ибынхэм лъытэныгъэ къызфаригъэшӏэу ыгъэӏорышӏэнхэ фае. Сыда пӏомэ ежьым иунагъо зезымыхьашъурэр Тхьэм ичылыс зэӏукӏэ сыдэущтэу кӏэлъыплъэшъуна? ӏэшъхьэтетыр шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъакӏэхэм ащыщэу щыты хъущтэп. Армырмэ, зышӏошӏыжьынышъ, шэйтаныр мысэ зэрэхъугъэм фэдэу ари мысэ хъущт. Цӏыфхэр ӏэягъэкӏэ къытемыгущыӏэнхэм ыкӏи шэйтаным ихъытыу имыфэным пае чылыс зэӏукӏэм щымыщхэри шӏоу шыхьат зыфэхъурэ цӏыфэу щытын фае. Чылыс зэӏукӏэм иӏэпыӏэгъухэм яшэн зэрэщытын фаер. Ащ фэдэу чылыс зэӏукӏэм иӏэпыӏэгъухэри лъытэныгъэ зифэшъуашэхэу бзэгуитӏу зыӏумылъхэу, сэнэпсым емынэцӏхэу, мылъкум кӏэмыхъопсырэ лӏыхэу щытын фаех. Агухэмкӏи мыхъун зи зыдамышӏэжьэу шӏошъхъуныгъэм ишъэф аӏыгъын фае. Ау ыпэ рапшӏэу яшъыпкъагъэ жъугъэунэфын фае. Ахэр зыми зэрягъэмысэнхэ зи щымыӏэмэ, ӏэпыӏэгъухэм ащыщхэу орэхъух. Ащ фэдэу а ӏэпыӏэгъухэм яшъузхэри лъытэныгъэ зифэшъуашэхэу, нэмыкӏ цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атемыгущыӏэхэу, зыщыӏэныгъэ зиӏэхэу, лъэныкъо пстэумкӏи узщыгугъышъун цӏыфхэу щытын фаех. ӏэпыӏэгъур зы шъуз нахь зимыӏэу, ибынхэмрэ иунагъорэ дэгъоу зезыхьэрэ лӏэу щытын фае. ӏэпыӏэгъухэу зиӏоф дэгъоу зыгъэцэкӏагъэхэм лъытэныгъэ агъоты, Христос Исускӏэ шӏошъхъуныгъэу яӏэм гушхоныгъэкӏи тегущыӏэнхэ алъэкӏыщт. Шъэфэу тишӏошъхъуныгъэ хэлъыр. Бэ темышӏэу уадэжь сыкъэкӏонэу сыгугъэу мы тхылъыр къыпфэсэтхы. Сыкъэгужъомэ Тхьэм иунагъо щыщхэр зэрэзекӏонхэ фаер мы тхылъым уигъэшӏэщт. Тхьэм иунагъо щыщхэр щыӏэныгъэ зиӏэ Тхьэм ичылыс зэӏукӏ ары. А чылыс зэӏукӏэр шъыпкъагъэр зытет пкъэури лъапсэри ары. Шъыпкъэмкӏэ шъэфэу тишӏошъхъуныгъэ хэлъыр ины. Тхьэр цӏыфэу къэлъэгъуагъ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ащ ишъыпкъагъэ къыгъэшъыпкъэжьыгъ, мэлэӏичхэм заригъэлъэгъугъ, ежьым фэлажьэхэрэм ежь икъэбар хымэ лъэпкъхэм арагъэӏугъ. Дунаим тет цӏыфхэм ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ, щытхъушхо иӏэу Тхьэм ар уашъом дихьыежьыгъ. Яплӏэнэрэшъхь. Цӏыфыбэ шӏошъхъуныгъэм игъогу зэрэтекӏыжьыпэщтхэр. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ нафэу къеӏо, дунаим иаужырэ лъэхъанэхэм цӏыфыбэ шӏошъхъуныгъэм игъогу зэрэтекӏыжьыпэщтхэр. Цӏыфхэр дэзыхьыхырэ джынэхэми, ӏофхэу джынапцӏэхэм цӏыфмэ арагъашӏэхэрэми ядэӏущтых. Джынапцӏэхэм ӏофхэу цӏыфхэм арагъашӏэхэрэр къызпкъырыкӏхэрэр нэпитӏу зиӏэ пцӏыусхэр ары. Шӏури ери зэхадзыжьын амылъэкӏыжьынэу гъучӏ тамыгъэ плъыгъэмкӏэ ахагъэстыкӏыгъэм фэдэу ащ фэдэ цӏыфхэм агухэр щытыщтых. Къэщэныгъэ-дэкӏоныгъэмрэ гъэнэфэгъэ гъомлапхъэхэм яшхыныгъэмрэ мыхъун ӏофхэу щытхэу а пцӏыусхэм цӏыфхэм араӏо. Ау Тхьэм а гъомлапхъэхэр къыгъэхъугъэх, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу шъыпкъагъэр зышӏэхэрэм Тхьэм щытхъу фашӏэу ахэр ашхынхэм пае. Сыда пӏомэ Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэури шӏу. Тхьэм щытхъу фэпшӏэу къапштэмэ, зи хэбдзыжьы хъущтэп, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэхэмрэ Тхьэм узэрелъэӏурэмрэкӏэ ар къабзэ мэхъу. Исус Христос шӏоу узэрэфэлэжьэщтыр. Мы ӏофхэр тшыхэм агурыбгъаӏохэмэ, ащыгъум шӏошъхъуныгъэм игущыӏэхэмкӏи, тишӏошъхъуныгъэ тигъашӏэрэ ӏофышхоу узтетхэмкӏи лъэкӏыныгъэ зэбгъэгъотэу Исус Христос шӏоу фэлажьэхэрэм уащыщ. Тхьэм ищынагъо зыхэмылъ ныожъ тхыдэжъхэм защыдзый, ау Тхьэм ищынагъо угу зэрилъыным ыуж ит. Пкъыр ебгъэсэным ишӏуагъэу къакӏорэр щыӏ, ау Тхьэм ищынагъо угу зэрилъыным сыд фэдэ лъэныкъокӏи ишӏуагъэ къэкӏо, сыда пӏомэ Тхьэм ищынагъо угу илъыным джырэ щыӏэныгъэмрэ къэкӏощт щыӏэныгъэмрэ апае шӏум ущегъэгугъы. А гущыӏэхэр шъыпкъэх, цӏыф пстэуми ахэр адэнхэу яфэшъуаш. Тыулэузэ тишъыпкъэу тызкӏэлажьэрэр цӏыф пстэури, зэкӏэмэ апэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр, мыкӏодхэу къэзгъэнэжьырэ Тхьэу щыӏэныгъэ зиӏэм тызэрэщыгугъырэр ары. Мы ӏофхэмкӏэ цӏыфхэм унашъо афэшӏ, ахэри ягъашӏэх. Уиныбжьыкӏагъэ пае зыми нэмыплъ къызэремыгъэт, ау гущыӏэхэмкӏи, зекӏуакӏэмкӏи, шӏулъэгъуныгъэмкӏи, шӏошъхъуныгъэмкӏи, гукъэбзагъэмкӏи шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм шапхъэ афэхъу. Сэ сыкъэкӏожьыфэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм цӏыфхэм апашъхьэ укъызэрящеджэщтми, цӏыфхэм зэрагурыбгъэӏощтми, зэрябгъэшӏэщтми апылъ. Тхьэм ынэшӏу къыпщифэнэу чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэм аӏэхэр о пшъхьэ къытыралъхьэхэзэ, Тхьэм ежь игущыӏэхэр о къыохьылӏагъэу ахэмэ агухэм къарилъхьэхи, къызэрегъаӏохэ ужым, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэм лъэкӏыныгъэу къыуитыгъэм узэрэпылъыщтым ыуж ит. Мы ӏофхэм апылъ, уапэкӏэ зэребгъэхъурэр зэкӏэмэ нафэ афэхъуным пае, а ӏофхэм ауж ит зэпыт, зыфэсакъыжь, ӏофхэу цӏыфхэм ебгъашӏэхэрэми афэсакъ. А ӏофхэмэ унаӏэ атегъэт зэпыт. Арэущтэу пшӏымэ, къыодэӏурэ цӏыфхэр мыкӏодхэу къэбгъэнэжьыщтых, о пшъхьи мыкӏодэу къэбгъэнэжьыщт. Ятфэнэрэшъхь. Шъузабэхэр, нахьыжъхэр, унэӏутхэр. Лӏыжъым уфэмыгубж, ау тым фэдэу гурыгъаӏу. Кӏалэхэми пшыхэмэ узэрафыщытым фэдэу афыщыт, бзылъфыгъэ нахьыжъхэми ныхэм узэрафыщытым фэдэу афыщыт, бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэхэми шыпхъухэм узэрафыщытым фэдэу зэкӏэ гукъэбзагъэкӏэ афыщыт. Шъузабэу зизакъо дэдэхэм лъытэныгъэ афэшӏ. Зы шъузабэ горэм ибынхэмрэ ибынхэм къакӏэхъуагъэхэмрэ иӏэхэмэ, ежьхэм яунагъо лъытэныгъэ фашӏынэу ыпэ рапшӏэу зэрэрагъашӏ. Ятэ-янэхэм къафашӏагъэри афарэшӏэжь. сыда пӏомэ ар Тхьэм игъоу елъытэ. Шъузабэу зизэкъо дэдэу къэнагъэр Тхьэм щэгугъы, чэщи мафи Тхьэр къыдэӏэпыӏэнэу елъэӏу зэпыт. Ау шъузабэу зызэригъэтхъэжьыным нэмыкӏ емыгупшысэрэр псаоу щыт пэтми лӏагъэм фэд. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр зыми зэригъэмысэнхэ зи щымыӏэным пае, мы ӏоф пстэумкӏи унашъо афэшӏ. Ау цӏыфэу зиунэкъощхэм, зэкӏэмэ анахьи иунэ исхэм, акӏэлъымыплъэрэм ишӏошъхъуныгъэ ыгъэпцӏыгъ. Ар шӏошъхъуныгъэ зимыӏэм нахьи нахь дэижь. Шъузабэхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъым шъузабэу зыцӏэ ратхэн фаер зыныбжь тӏокӏищым нэсыгъэу, зэ нахь дэмыкӏуагъэу, зишӏушӏагъэхэмкӏэ цӏыфхэр шыхьат зыфэхъурэр ары. Гущыӏэм пае, бын зыпӏугъэу, хьакӏэхэр зыгъэлъэпӏагъэу, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм алъакъохэр афэзытхьакӏыгъэу, гузэжъогъу хэтхэм адэӏэпыӏагъэу, шӏушӏэгъэ пстэуми апылъыгъэ шъузабэр ары. Шъузэбэ ныбжьыкӏэхэм ацӏэхэр а тхылъым имытхэх. Сыда пӏомэ хъопсэныгъэ агу къихьэмэ, Христос акӏыб къыфагъазэзэ дэкӏожьынхэу фэещтых. Арэущтэу гущыӏэ пытэу Христос ратыгъэр зэрамыгъэцэкӏагъэм пае мысэхэу мэхъух. Ащ нэмыкӏэуи ӏоф амышӏэу, унэ ихьэ-икӏэу къакӏухьэу яхабз. ӏоф зэрамышӏэрэм изакъоп, ӏоржъорхэу, яӏоф зыхэмылъым яӏоф халъхьэу, амыӏуапхъэхэр яӏох. Арышъ, шъузэбэ ныбжьыкӏэхэр дэкӏожьынхэу, быни къакӏэхъонэу, яунагъуи зэрахьанэу, джэгъогъоу шэйтаныр ӏэягъэкӏэ атегущыӏэнэу игъо рамыгъэфэнэу сыфай. Сыда пӏомэ ахэмэ ащыщхэр гъогу занкӏэм текӏыхи, шэйтаным игъогу техьагъэх. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэ бзылъфыгъэ горэм иунэ шъузабэхэр исхэмэ, ар ахэмэ алъыплъэн фае. Чылыс зэӏукӏэм ахэр хьылъэ фэрэмыхъух, шъузабэу зизэкъо дэдэхэм чылыс зэӏукӏэр алъыплъэшъуным пае. Нахьыжъхэу чылыс зэӏукӏэр дэгъоу зезыхьэхэрэм лъытэныгъэ нахьыбэ яфэшъуаш, зэкӏэмэ апэу Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм языгъэӏухэу языгъашӏэхэрэр ары. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Цум лэжьыгъэр ыӏо зыхъукӏэ ыжэ зэтемыпх ыкӏи лэжьакӏом илэжьапкӏэ ыгъотынэу ифэшъуаш. Шыхьатитӏум е шыхьатищым къаӏорэмкӏэ гъэшъыпкъагъэ мыхъумэ, зыгорэм чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэм ащыщ горэ зэригъэмысэрэр умыдэ. Псэкӏод зышӏэхэрэм зэкӏэмэ апашъхьэ ащыгурыгъаӏу, адрэхэр щынэнхэм пае. Тхьэм, Зиусхьанэу Исус Христос, Тхьэм къыхихыгъэ мэлэӏичхэм апашъхьэ пытэу унашъо къыщыпфэсэшӏы, къыпшӏошӏырэ пхэнджыгъэ ӏоф хэмылъэу, зыгорэм ылъэныкъокӏи удемыӏэу мы ӏоф пстэури гъэцакӏэх. Цӏыф горэ Зиусхьаным фэлэжьэнэу бгъэнэфэным пае, о пӏэхэр пшъхьэ теплъхьанхэу ӏофым удэмыгузажъу. Нэмыкӏ цӏыфхэм япсэкӏодхэм уиӏахьэ ахэлъэу умышӏы, гукъэбзагъэ зигъэӏэ зэпыт. Псы къодые уемышъу, ау уныбэрэ бэрэ къыпфакӏорэ узхэмрэ апае сэнэпс тӏэкӏу ешъу. Цӏыф заулэмэ япсэкӏодышӏагъэхэр нэрылъэгъух, а цӏыфхэри унэшъошӏыпӏэм нэмысхэ рапшӏэу мысэу мэхъух. Нэмыкӏ цӏыфхэм япсэкӏодышӏагъэхэр ауж итхэу, ыужыкӏэ нэрылъэгъу мэхъух. Ащ фэдэу шъушӏагъэхэри нафэх, шъушӏагъэхэу нэрылъэгъоу щымытхэри гъэбылъыгъэу къэнэжьышъущтхэп. Яхэнэрэшъхь. Унэӏутыгъэм ибжь зытелъ пстэуми ятхьаматэхэм лъытэныгъэ зэкӏэ яфэшъуашэу алъытэн фае, цӏыфхэр Тхьэм ыцӏэрэ тишӏошъхъуныгъэ тигъэшӏырэ ӏофхэмрэ ямыхъонэнхэм пае. Унэӏутхэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэ тхьаматэхэр зиӏэхэм, зэкъошхэу зэрэщытым пае, ахэмэ нэмыплъ арарэмыт, Ау джыри нахьышӏужьэу афэлэжьэнхэ фае. Сыда пӏомэ ӏофэу ашӏэрэм зишӏуагъэ къекӏырэр шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу шӏу алъэгъухэрэр ары. Мы ӏофхэр унэӏутхэм ягъашӏэх ыкӏи афэгъэпытэх. Цӏыф заулэм ӏоф пхэнджхэу адрэ цӏыфхэм арагъашӏэхэрэмрэ мылъку кӏэхъопсынымрэ яхьылӏагъ. Зыгорэм ӏоф пхэнджхэр шъуигъашӏэхэу, ти Зиусхьанэу Исус Христос игущыӏэхэу тызщыгугъышъунэу щытхэм атемытмэ, Тхьэм ищынагъо тыгухэм арылъыным ехьылӏагъэу тишӏошъхъуныгъэ тигъэшӏэрэ ӏофхэми атемытмэ, а цӏыфыр зышӏошӏыжьы ыкӏи зи зэхишӏыкӏырэп. Ар зэнэкъокъунымрэ гущыӏэхэмкӏэ зэщыхьанымрэ акӏэхъопсы. А ӏофхэм къарыкӏыхэрэр шъугъоныр, зэмызэгъыныгъэр, нэмыкӏ цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэныр, зым зым гуцафэ фишӏыныр, зиакъыл зыщыкъуагъэу, шъыпкъагъэм пэчыжьэ цӏыфхэм языщыхьаныгъэу пкӏэ зимыӏэр ары. Тхьэ гъэлъэпӏэныгъэр чар къэкӏуапӏэу ашӏошӏы, ащ фэдэхэм защыдзый. Шъыпкъэ сэӏо, цӏыф горэм иӏэм рыразэу щытмэ, Тхьэм ищынагъуи ыгу илъмэ, шӏуагъэу ащ хэлъыр ины. Сыда пӏомэ дунаим тыкъызытехьэм зи къыздэтхьыгъэп, дунаим тызытекӏыкӏи зи тетхынэуи тлъэкӏыщтэп. Ау шхынэу тшхыщтымрэ щыгъынхэмрэ тиӏэхэмэ, ахэмэ тарырэзэщт. Ау баи хъунхэу фаехэр псэкӏодшӏэным фыдэзыхьыхын ӏофым хэфэх, шэйтаным ӏэкӏэфэх. Пкӏэ зимыӏэ хъопсэныгъэхэу зиягъэ къакӏохэу, цӏыфхэри зыгъэунэхъухэу кӏодыпӏэм зыӏэпызыщэхэрэм а цӏыфхэр аубытых. Сыда пӏомэ бзэджэныгъэ пстэури къызыхэкӏырэр ахъщэр шӏу плъэгъуныр ары. Цӏыф заулэ ахъщэм кӏэхъопсыхэу, шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыхи гухэкӏ ӏаджи къысфахьыжьыгъ. Шӏошъхъуныгъэм шӏоу фэлажьэ. Ау о, Тхьэм ицӏыф, а ӏофхэм защыдзый. Шъыпкъагъэр, Тхьэм ищынагъор, шӏошъхъуныгъэр, шӏулъэгъуныгъэр, теубытэныгъэр, гушъэбэныгъэр угу зэрилъынхэм ауж ит. Шӏошъхъуныгъэм шӏоу узэрэфэлэжьэным пылъ, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зэгъэгъот, сыда пӏомэ шыхьатыбэмэ апашъхьэ шӏошъхъуныгъэ зэрэуиӏэм шӏоу шыхьат укъызыфэхъум, ар бгъотынэу Тхьэр къыоджагъ. Тхьэу зэкӏэми щыӏэныгъэ къязытырэм ыпашъхьэрэ Христос Исусэу Понтий Пилат зэхихэу шъыпкъагъэм шыхьат дэгъу фэхъугъэм ыпашъхьэрэ пытэу унашъо къыпфэсэшӏы. Зи уимылажьэу, зыми узэригъэмысэни зи щымыӏэу тиунашъо гъэцакӏэ, ти Зиусхьанэу Исус Христос дунаем къызыкӏожьыщт мафэм нэсыфэ. Игъо къызыскӏэ Тхьэм а мафэр къыгъэлъэгъощт, Тхьэу щытхъушхо зиӏэу, лъэкӏыныгъэшхо зиӏэ закъор, пачъыхьэхэм я Пачъахьыжь, тхьаматэхэм я Тхьамэтэжь. Ежь Тхьэ закъор ары мылӏэжьыщтыр, узэмыкӏолӏэшъущт нэфынэми хэтыр. Цӏыфхэм ащыщэу зыми ар нэкӏэ ылъэгъугъэп, ылъэгъуни ылъэкӏыщтэп. Лъытэныгъэшхори мыкӏодыжьын лъэкӏыныгъэшхори ий. Амин. Мы дунаим баи щыхъугъэхэр зашӏомышӏыжьынэуи, мылъку нэпцӏым щымыгугъыхэу, Тхьэм нахь щыгугъынхэуи унашъо афэшӏ. Сыда пӏомэ тызыгъэтхъэжьынэу зэкӏэ икъоу къэтэзытырэр Тхьэр ары. Шӏушӏэным пылъынхэуи, шӏушӏэнымкӏэ баи хъунхэуи, ямылъку шъхьамысыжьыхэу, яӏэм щыщ ягуапэу нэмыкӏ цӏыфмэ аратынэуи унашъо афэшӏ. Арэущтэу ашӏэмэ, мылъкушхо зыфаугъоижьыгъэу мэхъу, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зэрагъэгъотыным пае а мылъкушхор къэкӏощт дунаим лъапсэ щафэхъу. О, Тимофей, ӏофэу Тхьэм о пшъэ къырилъхьагъэм фэсакъ. Тхьэм ищынагъо зыхэмылъ гущыӏэ мыщыухэмрэ пэгущыӏэныгъэу пцӏыкӏэ шӏэныгъэкӏэ заджэхэрэмрэ защыдзый. Сыда пӏомэ а шӏэныгъэр тиӏ зыфаӏожьэу цӏыф заулэ шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыгъэх. Тхьэм ынэшӏу къыпщерэф. Амин. Апостол Паул ятӏонэрэ тхылъэу Тимофей фитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул. Тхьэр фэягъэти Исус Христос тыгухэм зэрарылъымкӏэ мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къэдгъотынэу, Тхьэм тыкъызэригъэгугъагъэм икъэбар цӏыфхэм язгъэӏунэу Исус Христос иапостолэу сыхъугъ. Шӏу слъэгъурэ скъо Тимофеим мы тхылъыр фэсэтхы. Тхьэу Ты лъапӏэмрэ ти Зиусхьанэу Христос Исусрэ анэшӏу къыпщарэфи, гукӏэгъуныгъэ къыпфарэшӏи, гупсэфыныгъэ къыуарэт. Христос икъэбарышӏу фэшъыпкъэнэу Паул Тимофей зэригъэгушхуагъэр. Сятэжъхэм сафэдэу сыгукӏэ мыхъун зи зыдэсымышӏэжьэу сызфэлажьэрэ Тхьэм щытхъу фэсэшӏы. Тхьэм селъэӏузэ чэщи мафи уигугъу сшӏы зэпытэу Тхьэм щытхъу фэсэшӏы. Унэпсхэр сыгу къэкӏыжьхэу, гушӏуагъо сыгу из хъуным пае услъэгъужьынэу сшӏоигъу. Уишӏошъхъуныгъэ шъыпкъэ сыгу къэкӏыжьы. Ащ фэдэ шӏошъхъуныгъэ уянэжъэу Лоидэрэ уянэу Евникэрэ агухэм арылъыгъ, Джар о угуи зэрилъым сыщэгугъы. Арышъ, сэ сӏэхэр о пшъхьэ къызэрэтеслъхьагъэхэмкӏэ, Тхьэм лъэкӏыныгъэу къыуитыгъэм имашӏо къызэкӏэбгъэнэнэу угу къэсэгъэкӏыжьы. Сыда пӏомэ Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу тыгухэм къарилъхьагъэм щынагъо тыгухэм арылъэу ыгъэхъурэп. Лъэкӏыныгъэ, шӏулъэгъуныгъэ, зыщэӏэныгъэ тыгухэм арылъхэу егъэхъу нахь. Умыукӏытэу ти Зиусхьан шыхьат фэхъу. Сэри ежьым сызэрэфэлажьэрэм пае хьапсым сызэрэчӏэдзагъэм фэшӏ укъыстемыукӏытыхьажь. Тхьэм илъэкӏыныгъэкӏи къэбарышӏум пае къин къыздэщэч. Тхьэр ары тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьыгъэри, гукъэбзагъэкӏэ тыпсэунэу къытэджагъэри. Арэущтэу зыкӏишӏагъэр ежьым ащ фэдэ гухэлъ ышӏыгъэу ынэшӏу къызэрэтщифагъэр ары. Тишӏушӏагъэхэм яӏоф ащ хэлъэп. Тхьэм Христос Исус ынэшӏу къызытщыригъэфагъэр лъэхъан пстэуми апэ ары, ау джы тымыкӏодэу тыкъэзыгъэнэжьырэ Исус Христос къызэрэлъэгъуагъэмкӏэ Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэр нафэ къэхъугъ. Исус Христос лӏэныгъэр ыгъэкӏодыгъ, къэбарышӏумкӏи мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къытфигъэнэфагъ. А къэбарышӏур цӏыфхэм язгъэӏунэуи, иапостол сыхъунэуи, а къэбарышӏур цӏыфхэм язгъэшӏэнэуи Тхьэм сыкъигъэнэфагъ. Джары мы къиныр зыкӏэсщэчырэр, ау сэ сыукӏытэрэп, сыда пӏомэ Исус Христосэу шӏошъхъуныгъэ зыфысиӏэр сэшӏэ, ежьыми ӏофэу сэ спшъэ къырилъхьагъэм а мафэм нэсыфэ къыфэсакъын зэрилъэкӏыщтым сыщэгугъы. Христос Исус угу зэрилъым пае, шӏошъхъуныгъэрэ шӏулъэгъуныгъэрэ уиӏэхэу, гущыӏэхэу сэ къасӏохэу зэхэпхыгъэхэу, ущыгугъышъунэу щытхэр шапхъэм фэдэу пӏыгъыхэу уатемыкӏ. Тхьэм ӏофэу ыпшъэ къырилъхьагъэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу тыгухэм арылъымкӏэ къэухъум. Асие хэкум ис пстэури ахэмэ ащыщэу Фигелрэ Гермогенрэ сызэраханэжьыгъэр о ошӏэ. Зиусхьаным Онесифор иунагъо гукӏэгъу къыферэшӏ, сыда пӏомэ бэрэ ащ сыгу ыгъэпсэфыжьыгъ, ӏэхъу-лъэхъу стелъыгъэ пэтми къыстеукӏытыхьагъэп. Ар Рим къэлэшхом къызэкӏом сыкъегъотыфэ емызэщэу къыслъыхъугъ. Ахърэт мафэм Зиусхьаным ащ гукӏэгъуныгъэ ферэшӏ. Ефес къалэм бэрэ къызэрэщыздэӏэпыӏагъэр о нахьышӏоу ошӏэ. Ятӏонэрэшъхь. Исус Христос шӏоу фэбанэрэ дзэлӏышӏу. Арышъ, о скъо, Христос Исусэу тыгухэм арылъым ынэшӏу къызэрэпщифэрэмкӏэ угу гъэпытэ. ӏофхэу шыхьат ӏаджхэми апашъхьэ сэ къасӏохэу зэхэпхыгъэхэр ущыгугъышъун цӏыфхэу нэмыкӏхэм ахэр языгъэшӏэн зылъэкӏыщтхэм апшъэ илъхьэх. Исус Христос идзэлӏ дэгъу фэдэу къин къыздэщэч. Дзэм емыпхыгъэ ӏофхэм дзэлӏым зыдаригъэхьыхырэп, дзэ пащэм ыгу къызэригъэӏунэу шӏоигъу. Ащ фэдэу зэпэчъэныгъэм ихабзэ тетэу мычъэрэм текӏоныгъэм итандж къыратырэп. Мэкъумэщышӏэу зиӏоф къин зышӏэрэм лэжьыгъэу къахыжьыгъэм щыщэу иӏахьэ апэу къыратын фае. Къасӏорэм егупшыс. Зиусхьан ӏоф пстэумкӏи зэхэшӏыкӏыныгъэ къыуитыщт. Исус Христос угу къэгъэкӏыжь. Ар пачъыхьэ Даутэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщыгъ, лӏагъэхэми Тхьэм ар къахигъэтэджыкӏыжьыгъ. Джары къэбарышӏоу згъэӏоу, къин зыфэсщэчэу, бзэджашӏэм фэдэу ӏэхъу-лъэхъу къызфыстралъхьагъэр. Ау Тхьэм игущыӏэхэм ӏэхъу-лъэхъу атралъхьан алъэкӏыщтэп. Ащ пае Тхьэм къыхихыгъэ цӏыфмэ сишӏуагъэ язгъэкӏыным пае теубытэныгъэкӏэ къин пстэури сэщыӏэ. Арэущтэу Христос Исус ахэмэ агухэм зэрарылъым пае, ахэри мыкӏодхэу къэнэжьыщтых, мыкӏодыжьын щытхъушхуи яӏэ хъущт. Мы гущыӏэхэр шъыпкъэх. Христос тыригъусэу тылӏагъэмэ, тыригъусэуи тыщыӏэщт. Теубытэныгъэкӏэ къин тщыӏэмэ, ежьым тыригъусэу тетыгъо тиӏэщт. Ежьым игъогу рыкӏохэрэм тащыщэп тӏомэ, ежьыми ахэр сигъогу рыкӏохэрэм ащыщхэп къытфиӏожьыщт. Шъыпкъагъэ тимыӏэми, ежьым шъыпкъагъэ иӏэ зэпытыщт, сыда пӏомэ ежьым зигъэпцӏэжьын ылъэкӏыщтэп. Тхьэм фэлажьэрэ цӏыфэу ыгу зэӏурэр. А ӏофхэр агу къэгъэкӏыжьых. Гущыӏэхэм яхьылӏагъэу зэмынэкъокъунхэу Зиусхьаным ыпашъхьэ лъэшэу щагурыгъаӏу. Зэнэкъокъуныгъэм ишӏуагъэ къакӏорэп, ащ едэӏухэрэми иягъэ арегъэкӏы. Тхьэм зишъыпкъагъэ ыгъэунэфыгъэ цӏыфэу, ӏофэу ышӏагъэм теукӏытахьыжьынэу зимыщыкӏагъэу, шъыпкъагъэм игущыӏэхэр тэрэзэу цӏыфмэ языгъашӏэрэу, Тхьэм ыдэжькӏэ узэрэщытыным ыуж ит. Тхьэм ищынагъо зыхэмылъ гущыӏэ мыщыухэм защыдзый, сыда пӏомэ ащ фэдэхэм апылъхэм Тхьэм нахь пэчыжьэ зашӏы зэпыт. Рак зыцӏэ узым фэдэу ӏофхэу ахэмэ цӏыфхэм арагъашӏэхэрэр анахьыбэмэ анэсыщтых. Именейрэ Филитрэ а цӏыфхэм ащыщых. Итӏур шъыпкъагъэм игъогу текӏыхи, тэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр лӏагъэхэм тыкъахэтэджыкӏыжьыгъэу аӏозэ, Зэраӏорэмкӏэ цӏыф заулэмэ яшӏошъхъуныгъэ агъэкӏоды. Ау Тхьэм ыгъэуцугъэ лъэпсэ пытэр щыӏэ зэпытыщт. Мыхъурым фэдэу мырэущтэу ащ тедзагъ. Зиусхьаным ежь ицӏыфхэр ешӏэх, ыкӏи хэти Зиусхьаным ыцӏэ зыдэрэм ыкӏыб бзэджэныгъэм игъогу ферэгъаз. Унэшхо горэм дышъэмрэ тыжьынымрэ ахэшӏыкӏыгъэ хьакъу-шыкъухэм ямызакъоу, пхъэмрэ ятӏэмрэ ахэшӏыкӏыгъэ хьакъу-шыкъухэри илъых. Хьакъу-шыкъу шӏу дэдэхэр ахэтых, къызэрыкӏо хьакъу-шыкъухэри ары. Зыгорэм ыгу ыгъэкъэбзэжьэу мы ӏоф бзаджэхэм защидзыемэ, хьакъушыкъу шӏу дэдэм фэдэу хъущт. А цӏыфым Зиусхьаным зыритыгъэу, ишӏуагъэ Зиусхьаным ригъэкӏэу, шӏушӏэгъэ пстэуми афэхьазырэу хъущт. Ау ныбжьыкӏагъэм ихъопсэныгъэ ӏаехэм защыдзый. Гукъэбзагъэкӏэ Зиусхьаным елъэӏухэрэм урягъусэу шъыпкъагъэмрэ шӏошъхъуныгъэмрэ шӏулъэгъуныгъэмрэ гупсэфыныгъэмрэ ауж ит. Ау пкӏэ зимыӏэхэу шӏэныгъэ зыхэмылъ зэнэкъокъуныгъэхэм защыдзый. Ахэмэ зэщыхьаныгъэ къызэрахэкӏырэр ошӏэшъ ары. Зиусхьаным фэлэжьэрэ цӏыфыр зэщыхьаныгъэм пылъ хъущтэп. Ау цӏыф пстэуми афэшӏоу, цӏыфхэм шъыпкъагъэр языгъэшӏэн зылъэкӏэу, зызымыгъэгусэрэ цӏыфэу щытын фае. Ежьым къыпэуцухэрэм гушъэбагъэкӏэ агуригъэӏон фае, шъыпкъагъэр ашӏэным пае, Тхьэм ахэри кӏигъэгъожьынхэкӏи мэхъу. Арэущтэу хъумэ, зыфаер шэйтаным аригъэшӏэнэу зиубытыхэрэ ужым ащ ихъытыу икӏыжьыщтых. Ящэнэрэшъхь. Дунаим иаужырэ мафэхэм псэущт цӏыфхэм яшэн зыфэдэщтыр. Дунаим иаужырэ мафэхэм уахътэ къинхэр къызэрэкӏощтхэр пшӏэн фае. Сыда пӏомэ цӏыфхэм ежь ашъхьэкӏэ шӏу залъэгъужьыщт, ахъщэри шӏу алъэгъущт, зыщытхъужьыщтых, пэгэщтых, хъонэщтых, ятэ-янэхэм ядэӏужьыщтхэп, рэзэныгъэ ахэлъыщтэп, Тхьэр агъэлъэпӏэщтэп, шӏулъэгъуныгъи ахэлъыщтэп, зэшӏужьыныгъэр зыфэдэр ашӏэщтэп, нэмыкӏ цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэщтых, зыщыӏэныгъэ яӏэщтэп, жъалымыщтых, шӏугъэр шӏу алъэгъущтэп, уащымыгугъышъунэу щытыщтых, шъхьапсынкӏэу щытыщтых, зашӏошӏыжьыщт, Тхьэр шӏу алъэгъуным нахьи загъэтхъэжьыныр нахьышӏу алъэгъущт, Тхьэм ищынагъо агухэм арылъым фэдэу зыкъагъэлъэгъощт, ау Тхьэм илъэкӏыныгъэ адэщтэп. Ащ фэдэ цӏыфхэм защыдзый. А цӏыфхэм ащыщхэу зы заулэ унэмэ арыцӏанлъэхэзэ, бзылъфыгъэхэу зипсэкӏодхэм ахэкӏуадэхэу, зэмылӏэужыгъо хъопсэныгъэ мыхъомышӏэхэм зыкъырязгъэщэкӏхэрэр дахьыхых. А бзылъфыгъэхэм сыдигъуи ӏофхэр зэрагъашӏэхэми шъыпкъагъэр къашӏэн алъэкӏырэп. Ианыйрэ Иамврыйрэ пегъымбар Мусэ зэрэпэуцугъэхэм фэдэу, мы цӏыфхэри шъыпкъагъэм пэуцужьых. Ахэр зиакъыл зэщыкъогъэ цӏыфых, зишӏуагъэ къэмыкӏожьыщт шӏошъхъуныгъэ яӏ. Ау ахэмэ яӏоф бэрэ къадэхъущтэп, сыда пӏомэ Ианыйрэ Иамврыйрэ яделагъэ цӏыф пстэуми нафэ зэрэхъугъэм фэдэу, мы цӏыфхэм яделагъи цӏыф пстэумкӏи нафэ хъущт. Аужырэ ӏофхэу Паул Тимофей фигъэпытэхэрэр. ӏофхэу сэ цӏыфхэм язгъэшӏагъэхэри, сизекӏуакӏи, сигухэлъи, сишӏошъхъуныгъи, сищыӏагъи, сишӏулъэгъуныгъи, ситеубытэныгъи ошӏэх. Къалэхэу Антиохие, Иконие, Листрэ цӏыфхэм къинэу къыщысагъэщэчыгъэхэри, къиныбэу щысщэчыгъэхэри ошӏэх. Къинышхохэр сагъэщэчыгъэх, ау Зиусхьаным зэкӏэми сыкъахищыжьыгъ. Шъыпкъэ, Тхьэм ищынагъуи, Христос Исусри хэти зыгу илъхэу псэунэу фаем цӏыфхэм къин рагъэщэчыщт. Ау цӏыф бзаджэхэми гъэпцӏакӏохэми ябзэджэныгъэ рагъэхъущт. Ахэмэ нэмыкӏ цӏыфхэр дахьыхых, ежь ашъхьэкӏи зыдахьыхыжьы. Ау о ӏофхэу зэбгъэшӏагъэхэми, узщыгугъыхэрэми атет зэпыт, сыда пӏомэ ахэр озыгъэшӏэгъэ цӏыфхэр ошӏэх. Ащ нэмыкӏэу, уисабыигъо щегъэжьагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэ лъапӏэхэм арытхэр зэбгъэшӏагъэх. Христос Исускӏэ шӏошъхъуныгъэу уиӏэмкӏэ умыкӏодэу укъызэрэнэжьыщтыр а тхылъхэм арытхэм къыбгурагъэӏон алъэкӏы. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэ лъэпӏэ пстэуми арытхэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыдэжь къикӏыгъэх. Цӏыфхэм шъыпкъагъэр ябгъэшӏэным, уягыиным, бгъэдэӏонхэм ыкӏи шъыпкъагъэр зиӏэ псэукӏэр ябгъэшӏэным пае яшӏуагъэ къэкӏо. Арэущтэу Тхьэм фэлэжьэрэ цӏыфыр тыдрэ ӏофышӏуи хьазырэу ыкӏи фэгъэпсыгъэу щытыщт. Яплӏэнэрэшъхь. Тхьэм ыпашъхьи, Исус Христосэу псаухэмрэ лӏагъэхэмрэ хьыкум атезышӏыхьащтым ыпашъхьи, Христос дунаим къызэрэкӏожьыщтымкӏи, тетыгъоу уиӏэмкӏи инэу унашъо къыщыпфэсэшӏы. Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм ягъэӏужьых, игъо щытми, щымытми ахэр ябгъэшӏэнхэм пылъ. Агурыгъаӏу, ягыижь, гъэгушхох, зэкӏэ щыӏагъэмкӏэ шъыпкъагъэр ягъашӏ. Сыда пӏомэ тишӏошъхъуныгъэ тигъэшӏэрэ ӏофхэу Тыщыгугъышъунэу щытхэр цӏыфхэм замыдэщт уахътэр къэкӏощт. Цӏыфхэм атхьакӏумэхэу хъупцӏыхэрэм гущыӏэ гохьхэр рагъэӏухэу, агухэр зыкӏэхъопсырэ ӏофхэр язгъэшӏэщт цӏыфхэр къызфагъотыжьыщтых. Ау шъыпкъагъэр зэхахынэу амыдэу, гъощагъэхэу тхыдэжъ гъэшӏэгъонхэм апылъыщтых. Ау сыд хъуми, о зыщыӏэныгъэ зигъаӏ, къин щэчи, къэбарышӏур зыгъэӏурэ цӏыфым иӏоф шӏи, уиӏоф гъэцакӏэ. Сыда пӏомэ сэ къурмэныпхъэ сыхъоу дунаим сехыжьынэу сиуахътэ къэсыгъ. Къэбарышӏум пае дэгъоу сыбэнагъ, сызэрэчъэщтыгъэри сыухыгъэ, шӏошъхъуныгъэр сыухъумагъэу сиӏ. Джы Зиусхьаным шъыпкъагъэм итандж хьазырэу къысфигъэнагъ. А танджыр Зиусхьанэу шъыпкъагъэ зиӏэ хьыкум зышӏырэм ахърэт мафэм къысфигъэшъошэщт, ау сэ сизакъоу арэп, ежь дунаим къызэрыкӏожьыщтым щыгушӏукӏыгъэ пстэури ары. Паулрэ Тимофейрэ ашъхьэкӏэ яӏофхэм яхьылӏагъ. Садэжь шӏэхэу укъызэрэкӏоным пылъ. Сыда пӏомэ Димас мы дунаир шӏу ылъэгъузэ, сэ сыкъигъани, Фессалоникэ къалэм кӏуагъэ. Крискент Галатие хэкум кӏуагъэ, Тити Далматие хэкум кӏуагъэ. Садэжь къэнагъэр Лука закъор ары. Марк къыздащи къакӏо, сыда пӏомэ сиӏофкӏэ ащ иӏэпыӏэгъу сищыкӏагъ. Тихик Ефес къалэм згъэкӏуагъэ, укъызыкӏокӏэ Троадэ къалэм Карп ыдэжь къэзгъэнэгъэ кӏакори, тхылъхэри, анахьэу шъом хэшӏыкӏыгъэ тхылъхэр къыздахьыжьых. Гъоплъашӏэ Александр лыешхо къысихыгъ. Зиусхьаным ащ иӏофхэм яфэшъуашэ къыригъэпщыныжьыщт. Ори ащ уфэсакъын фае, сыда пӏомэ тэ тигущыӏэхэм ар лъэшэу апэуцужьыгъ. Хьыкумышӏэм ыпашъхьэ зыщызгъэхыенэу апэ дэдэу сызыпэлъым, зы нэбгыри ӏэпыӏэгъу къысфэхъугъэп. Пстэуми гум сыранэжьыгъ. Къысашӏагъэм пае Тхьэм аремыгъэпщыныжь. Хымэ пстэуми зэхахыным пае ежь икъэбарышӏу зэкӏэ язгъэӏунэу Зиусхьан къызбгъодахьи кӏуачӏэ къыситыгъ. Аслъаным ыжэ сыкъыдихыжьыгъэм фэд. Зиусхьаным бзэджэгъэ пстэуми сахищыжьыщт ыкӏи сиухъумэзэ ежь и Тетыгъошхоу уашъом щыӏэм ыӏэчӏэгъ сычӏищэщт. Мыкӏодыжьын щытхъушхор Зиусхьаным ий. Амин. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Прискиллэ, Акилэ, Онесифор иунагъо щыщхэм аӏапэ сэубытыжь. Ераст Коринф къалэм къыдэнагъ, Трофим Милит къалэм сымаджэу къыдэсынагъ, кӏымафэр къэмысызэ укъызэрэкӏоным пылъ, Евул, Пуд, Лин, бзылъфыгъэу Клавдие, зэкӏэ тшыхэми шӏуфэс къыуахыжьы. Зиусхьаныр псэ гъусэ фэрэхъу, Тхьэм ынэшӏу къышъущерэф. Амин. Апостол Паул тхылъэу Тит фитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул, Тхьэм сыфэлажьэ, Исус Христос иапостолэуи сыщыт. Апостол сызфэхъугъэр Тхьэм къыхихыгъэ цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэ згъэхъунэуи, Тхьэм игъогу ехьылӏэгъэ шъыпкъагъэр язгъэшӏэнэуи ары. Арэущтэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зэрагъотыщтым щыгугъыхэу пэплъэщтых. А мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр цӏыфхэм аритынэу шъыпкъагъэ зиӏэ Тхьэм лъэхъанхэм апэ цӏыфхэр къыгъэгугъагъэх. Къэбарышӏоу згъэӏурэмкӏэ Тхьэм икъэбар игъо дэдэм нафэ ышӏыгъ. Тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэ Тхьэм а къэбарышӏур сэ спшъэ къырилъхьи, згъэӏунэу унашъо къысфишӏыгъ. О, Тит, мы тхылъыр къыпфэсэтхы, а зы шӏошъхъуныгъэр зэрэтиӏэм пае сэ скъо шъыпкъэм фэдэу ухъугъ. Тхьэу Ты лъапӏэмрэ Зиусхьанэу Исус Христосэу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэмрэ анэшӏу къыпщарэфи, гупсэфыныгъэ къыуарэт. Чылыс зэӏукӏэм фэлажьэрэ тхьаматэхэм яшэн зэрэщытын фаер. Крит хыгъэхъунэм укъызфэзгъэнагъэр ӏофхэу къэнагъэхэр уухынхэуи, сэ унашъо къызэрэпфэсшӏыгъэм фэдэу тыдрэ къали нахьыжъхэр чылыс зэӏукӏэхэм афэбгъэунэфынхэуи ары. Нахьыжъыр зыми зэригъэмысэн зи зыбгъодэмылъэу, зы шъуз нахьи зимыӏэ лӏэу щытын фае. Ибынхэми шӏошъхъуныгъэ яӏэн фае. Ахэр мыхъомышӏэ псэукӏэмкӏи мыдэӏоныгъэмкӏи мысэхэу хъухэ хъущтэп. Тхьэм иӏоф чылыс зэӏукӏэм иӏэшъхьэтет ыпшъэ зэрилъым пае зыми зэригъэмысэн зи зыбгъодэмылъ лӏэу щытын фае. Къаигъэу ыкӏи псынкӏэу губжэу щыты хъущтэп, ешъуакӏоуи, лӏы ӏэлэуи, мылъкум кӏэхъопсэуи щыты хъущтэп. Ау хьакӏэхэр зыгъэлъапӏэу, шӏур шӏу зылъэгъоу, гулъытэ зиӏэу, зафэу, гукъэбзагъэ зиӏэу, Зыщыӏэныгъэ зиӏэ лӏэу щытын фае. Етӏанэ ӏоф шъыпкъэхэу шъодгъэшӏагъэхэм пытэу атетын фае. Арэущтэу тишӏошъхъуныгъэ тигъашӏэрэ ӏофхэу тыщыгугъышъунэу щытхэмкӏэ цӏыфхэр ыгъэгушхонхэ ылъэкӏыщт, а ӏофхэм апэуцухэрэми агуригъэӏон ылъэкӏыщт. Сыда пӏомэ цӏыф мыдаӏохэу бэ щыӏэх, зэкӏэми апэу сунэт ашӏыгъэхэу щытхэм ащыщхэр ары. Пкӏэ зимыӏэ гущыӏэхэр къаӏо зэпытых, нэмыкӏ цӏыфхэри дахьыхых. Ахэмэ ажэ ябгъэубытын фае. Цӏыфхэм арамыгъэшӏэпхъэ ӏофхэр арагъашӏэхэзэ, емыкӏу шӏыкӏэкӏэ ахъщэ къагъэхъэным пае, унагъохэр зэрэунагъохэу агъэкӏодых. Ахэмэ ащыщэу тхакӏо горэм къыӏуагъ, Крит цӏыфхэм пцӏы аусы зэпыт, хьакӏэ-къуакӏэ бзаджэхэм афэдэх, фэмыфых ыкӏи бэшхых. А тхакӏом ишыхьатныгъэ шъыпкъэ. Арышъ, пхъашэу агурыгъаӏу зишӏуагъэ къакӏорэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъуным паий, джуртхэм ятхыдэжъхэми, шъыпкъагъэм зыкӏыб фэзыгъэзагъэхэм яунашъохэми анаӏэ тырамыдзэным паий. Зыгу къабзэхэм адэжькӏэ зэкӏэ къабзэ мэхъу, ау зыгу мыкъабзэхэм адэжькӏи, Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм адэжькӏи къабзэ зи щыӏэп. Яакъыли зэщыкъуагъэ, агухэми шӏури ери зэхадзыжьын алъэкӏырэп, Тхьэр ашӏэу аӏо, арышъхьакӏэ ӏофхэу ашӏэхэрэмкӏэ Тхьэр зэрамышӏэрэр нафэу къагъэлъагъо. Ахэр гущыкӏыгъо цӏыфых, мыдаӏох, зыкӏи яшӏуагъэ къэмыкӏоу щыт. Ятӏонэрэшъхь. Тишӏошъхъуныгъэ тигъэшӏэрэ ӏофхэу тызщыгугъышъунэу щытхэр. Тишӏошъхъуныгъэ тигъэшӏэрэ ӏофхэу тызщыгугъышъунэу щытхэм уатетэу цӏыфхэм ябгъэшӏэн фае. Лӏыжъхэм ягъашӏ, зыщыӏэныгъэ яӏэнэуи, лъытэныгъэ ахэлъэу зекӏонхэуи, гулъытэ яӏэнэуи, зишӏуагъэ къэкӏорэ шӏошъхъуныгъэ, шӏулъэгъуныгъэ, теубытэныгъэ къызхагъэфэнхэуи. Ащ фэдэу ныохэми ягъашӏ. Тхьэм ибзылъфыгъэ лъапӏэхэм афэшъуашэу зекӏонхэуи, нэмыкӏ цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атемыгущыӏэнхэуи, сэнэпс ешъоным пщылӏ фэмыхъунхэуи, цӏыфхэм шӏур арагъэшӏэнэуи. Етӏанэ Тхьэм игущыӏэхэм хэти ямыхъоныным пае, а ныохэм бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэхэм агурагъэӏон фае ялӏыхэмрэ ябынхэмрэ шӏу алъэгъунхэуи, гулъытэ яӏэнэуи, гукъэбзагъэкӏэ псэунхэуи, яунагъохэм дэгъоу алъыплъэнхэуи, шӏоу щытынхэуи, ялӏыхэм афэӏорышӏэнхэуи. Кӏалэхэми гулъытэ яӏэнэу агурыгъаӏу. Шӏу зэрэпшӏэрэмкӏэ лъэныкъо пстэумкӏи цӏыфхэм шапхъэ афэхъу. Угу етыгъэу, лъытэныгъэ къыпфэшъуашэу Тхьэм игущыӏэхэр ягъашӏэх. Зыми зэригъэмысэн зи зыбгъодэмылъэу, узыщыгугъышъунэу щыт къэбархэр ягъашӏэх, къытфаӏон ӏае амыгъотэу о къыпэуцурэ цӏыфхэр укӏытэжьынхэм пае. Унэӏутхэри ятхьаматэхэм зэкӏэмкӏи афэӏорышӏэнхэуи, агу къызэрэзэрагъэӏуным пылъынхэуи, апэмыгущыӏэжьынхэуи ягъашӏ. Ащ нэмыкӏэу мытыгъонхэуи, сыдигъуи зэкӏэмкӏи яшъыпкъагъэ къагъэлъэгъонэуи ягъашӏ. Арэущтэу ахэмэ ашӏэрэ ӏоф пстэумкӏи адрэ цӏыфхэм ӏофхэу тишӏошъхъуныгъэ тигъашӏэхэрэм щытхъу афарагъэшӏыщт. А ӏофхэр Тхьэу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэм ехьылӏагъэу щытых. Сыда пӏомэ цӏыф пстэури мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэм пае Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ къыгъэлъэгъуагъ. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ тигъэшӏэрэ ӏофхэр мыхэр ары, Тхьэм ищынагъо зыхэмылъ псэукӏэми, мы дунаим ихъопсэныгъэ мыхъомышӏэхэми такӏыб афэдгъэзэнри, гулъытэрэ шъыпкъагъэрэ тиӏэхэу, Тхьэм ищынагъуи тыгухэм арылъэу мы лъэхъаным тыпсэунри ары. Арэущтэу тыпсэун фае ти Тхьэшхоу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэ Исус Христос ищытхъушхо къызылъэгъощт мафэм тыпэплъэфэ. А гушӏогъо мафэр къызэрэкӏощтым тыщыгугъэу тыпэплъэ. Христос тэщ пае ыпсэ ытыгъ, ыпсэ зыфитыгъэр бзэджэныгъэ пстэуми такъыӏэкӏихыжьэу, тэ тшъхьэхэр ыщэфынхэуи, шӏушӏэным тыгу етыгъэу тыпылъэу ежь илъэпкъ тыхъуным пае, тыгухэр ыгъэкъэбзэжьынхэуи ары. А ӏофхэр ары цӏыфхэм ябгъэшӏэн фаехэр. Тетыгъоу зэкӏэ уиӏэмкӏэ цӏыфхэр гъэгушхох ыкӏи агурыгъаӏу. Зыми нэмыплъ къызэремыгъэт. Ящэнэрэшъхь. Шӏу зэрэпшӏэным пылъ. Уицӏыфхэм агу къэгъэкӏыжь ӏэшъхьэтетхэмрэ тетыгъо зиӏэхэмрэ афэӏорышӏэнхэуи, ядэӏунхэуи сыд фэдэ шӏушӏэным фэхьазырынхэуи. Ащ нэмыкӏэу агу къэгъэкӏыжь зыми ӏэягъэкӏэ темыгущыӏэнхэуи, цӏэцӏалэу щымытынхэуи, ӏэсагъэкӏи гушъэбагъэкӏи зэкӏэ цӏыфхэм афыщытынхэуи. Сыда пӏомэ тэри зэхэшӏыкӏыныгъэ тимыӏэу Тхьэм темыдэӏоу тыпсэущтыгъ. Тыгъощагъэу тыщытыгъ, тыгухэр зыкӏэхъопсыщтыгъэ ӏоф мыхъомышӏэ зэмылӏэужыгъохэмрэ тызыгъатхъэщтыгъэ ӏоф мыхъомышӏэ зэмылӏэужыгъохэмрэ тыряпщылӏыщтыгъ. Бзэджэныгъэрэ шъугъоныгъэрэкӏэ тыпсэущтыгъ, гущыкӏыгъэу тыщытыгъ, тызэрэуджэгъущтыгъ. Ау тымыкӏодэу тыкъэзыгъэнэжьырэ Тхьэм ишӏугъэрэ шӏулъэгъуныгъэу цӏыфхэм афыриӏэмрэ къызытфегъэнафэм, тымыкӏодэу тыкъигъэнэжьыгъ. Шъыпкъагъэ зиӏэ ӏофхэу тэ тшӏагъэхэм яӏоф ащ хэлъыгъэп. Тхьэм гукӏэгъуныгъэ зэриӏэр ары тымыкӏодэу тыкъызкӏигъэнэжьыгъэр. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ тыгухэр къызэригъэкъэбзэжьыгъэмкӏэ икӏэрыкӏэу тыкъалъфыжьыгъэу тигъэхъугъ, тыгухэм арылъхэри зэрихъокӏыгъэх. Тымыкӏодэу тыкъэзыгъэнэжьырэ Исус Христос Тхьэм иунашъокӏэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ инэу къытфыригъэхыгъ. Тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызфигъэнэжьыгъэр ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ ежь ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тилъытагъэу, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэу тыщыгугъэу тызпаплъэрэр тиӏэхьышӏоу къытлъысыныр ары. А гущыӏэхэр шъыпкъэх, Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр шӏушӏэным пылъынхэм пае, а ӏофхэм унаӏэ боу атебгъэтынэу сыфай. А ӏофхэр дэгъух, яшӏуагъэ цӏыфхэм якӏы. Пкӏэ зимыӏэ зэнэкъокъуныгъэм, унэгъо лъэпкъ зэтекӏхэм, Тэурэт хабзэм ехьылӏэгъэ зэмызэгъыныгъэм, зэщыхьаныгъэм защыдзый, сыда пӏомэ ащ фэдэ ӏофхэм яшӏуагъэ зи къакӏорэп, пкӏи яӏэп. Шъузэгурызымыгъаӏорэ цӏыфым зэ, тӏо еушъый, къыомыдэӏумэ зыщыдзый. А цӏыфыр зэщыкъуагъэу зэрэпсэкӏодышӏэ цӏыфыр ошӏэ, ежьым ышъхьэкӏэ зигъэмысэжьыгъ. Аужырэ гущыӏэхэр. Артемрэ Тихикрэ уадэжь къызызгъакӏохэкӏэ, садэжь Никопол къалэм псынкӏэу укъызэрэкӏоным пылъ. Кӏымафэр ащ щызгъэкӏонэу сыгу хэлъ. Очыл Зинэрэ Аполлосрэ ягъогу зытехьэхэкӏэ, щыкӏагъэ зи ямыӏэу гъогумкӏэ ӏэпыӏэгъу афэхъу. Тицӏыфхэм шӏу зэрашӏэщтым пылъынхэу зарарэгъашӏ, щыкӏэгъэшхо зиӏэхэм ӏэпыӏэгъу афэхъунхэм пае, яшӏуагъэ къэмыкӏоу къэрэмынэх. Сигъусэ пстэуми шӏуфэс къыуахыжьы, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу шӏу тызылъэгъухэрэм аӏапэхэр сфэубытыжьых. Тхьэм ынэшӏу шъо зэкӏэми къышъущерэф. Амин. Апостол Паул тхылъэу Филимон фитхыгъэр. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул. Исус Христос сызэрэфэлажьэрэм пае хьапсым сычӏадзагъэу сычӏэс. Шӏу тлъэгъоу къыддэлажьэрэ Филимон, чылыс зэӏукӏэм щыщхэу уиунэ щызэрэугъоихэрэм, тшыпхъоу Апфие, Христос пае тэ къыддэлажьэрэ Архип, тшы Тимофей сигъусэу мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Паул Тхьэм щытхъу зэрэфишӏырэмрэ зэрелъэӏурэмрэ. Тхьэм селъэӏу зыхъукӏэ уигугъу сэшӏы зэпыт, си Тхьи щытхъу фэсэшӏы. Сыда пӏомэ Зиусхьанэу Исускӏэ шӏошъхъуныгъэу уиӏэмрэ Тхьэм ицӏыф лъэпӏэ пстэуми шӏулъэгъуныгъэу афыуиӏэмрэ якъэбар зэхэсхыгъэшъ ары. Шӏошъхъуныгъэу тиӏэмкӏэ гъусэ укъытфэхъугъ, Христос тыгухэм зэрарылъым пае. Тхьэм шӏоу къытфишӏэрэ пстэури а гъусэныгъэу оррэ тэррэ зэфытиӏэм нахьыбэ къыдгуригъэӏонэу селъэӏу. Уишӏулъэгъуныгъэмкӏэ инэу сыбгъэгушӏуагъ ыкӏи сыбгъэгушхуагъ, сыда пӏомэ о, сшы, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм агу бгъэпсэфыжьыгъ. Паул Онесим пае Филимон зэрелъэӏурэр. Арышъ, Христос тыгухэм зэрарылъым пае, пшӏэн фаер унашъо пфэсшӏынэу гушхоныгъэ сиӏэ пэтми, шӏулъэгъуныгъэкӏэ сыкъыолъэӏунэу нахь къэсэштэ. Сэ, Паул, сылӏыжъэу ыкӏи Исус Христос сызэрэфэлажьэрэм пае хьапсым сычӏадзагъэу сычӏэсэу, скъо Онесим пае сыолъэӏу, сыда пӏомэ хьапсым сычӏэсэу ар скъо фэдэу хъугъэ. Ыпэкӏэ оркӏэ Онесим ишӏуагъэ къэкӏощтыгъэп, ау джы оркӏи сэркӏи ишӏуагъэ къэкӏо. Ар спсэ фэдэу шӏу слъэгъурэр джы къыпфэсэгъэкӏожьы. Къэбарышӏур зэрэзгъэӏурэм пае хьапсым сычӏэсфэ о пчӏыпӏэкӏэ ӏэпыӏэгъу къысфэхъунэу садэжь щызгъэӏэнэу сыфаещтыгъ, ау о умыдэу ар сэ сшӏэнэу сыфэягъэп, о уишӏушӏагъэ егъэзыгъэ хэмылъэу о ар уигуапэу пшӏэным пае. Зы уахътэ горэкӏэ Онесим къыбгъодэкӏыгъэу зыкӏэхъугъэр, унэӏутым фэдэу мыхъужьэу, ау унэӏутым нахьи нахьышӏужьэу шӏу плъэгъурэ тшы фэдэу егъашӏэм бгъотыжьынэу къычӏэкӏынкӏи мэхъу. Сэрыкӏэ ар боу лъапӏэу щыт, оркӏэ ащ нахьи нахь лъэпӏэжь, цӏыф фэдэу ыкӏи Зиусхьаныр зыгу илъ пшы фэдэу. Сыкъыбдэлажьэу сыолъытэмэ, сэ сызэребгъэблагъэщтыгъэм фэдэу ари егъэблагъ. Зыгорэкӏэ иягъэ къыокӏыгъэмэ, е уичӏыфэ телъмэ, сэ ар къысфэгъаз. Сэ, Паул, ар сэ остыжьыщт, сэ сӏэкӏэ сэтхы, ау Христос угу зэрилъым пае сичӏыфэ о зэрэптелъыр къыосӏонэу ищыкӏагъэп. Ары, сшы, Зиусхьаным пае уишӏуагъэ къысэгъэкӏ. Зиусхьаныр угу зэрилъым пае сыгу гъэпсэфыжь. Укъызэрэсэдэӏущтымкӏэ сицыхьэ птелъэу къыпфэсэтхы, сыкъызэрэолъэӏурэм нахьи нахьыбэ зэрэпшӏэщтыри сэшӏэ. Нэмыкӏ горэмкӏэ сыолъэӏу, хьакӏэщ горэ къысфэгъэхьазыр, сыда пӏомэ Тхьэм шъукъызэрэсфелъэӏугъэм ипэгъокӏ фэдэу сыкъышъуитыжьынэу сыщэгугъы. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Епафрасэу Христос Исус зэрэфэлажьэрэм пае сигъусэу хьапсэм чӏадзагъэу чӏэсым шӏуфэс къыуехыжьы. Сэ къыздэлажьэрэ Марки, Аристархи, Димаси, Луки шӏуфэс къыуахыжьы. Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу шъугумэ къащерэф. Амин. Апостол Паул еврей цӏыфхэм тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Ыкъо ыжэкӏэ Тхьэр къызэрэгущыӏагъэр. Пасэм Тхьэр пегъымбархэм ажэкӏэ бэрэ ыкӏи зэтефыгъэу тятэжъхэм къадэгущыӏэщтыгъ. Ау мы уахътэм мы дунаим иаужырэ дэдэ мафэхэм Ыкъо ыжэкӏэ тэ къыдэгущыӏагъ. Тхьэм ӏоф пстэури Ыкъо иӏэхьышӏоу хъунэу ыгъэнэфагъ, ащи дунаир къыригъэгъэхъугъ. Тхьэм ищытхъушхо инэфынэ Ыкъо ыдэжь къикӏэу къепсы. Ыкъо ищытыкӏэ Тхьэм ищытыкӏэ фэдэкъабз, игущыӏэу лъэкӏыныгъэшхо зиӏэмкӏи щыӏэ пстэури щегъаӏэ. Ыкъо цӏыфмэ агухэм псэкӏодхэр зэраригъэкъэбзыкӏыжьыщт гъогу къафишӏыгъ, уашъоми дэкӏоежьи, тетыгъошхор зэкӏэ зиӏэ Тхьэм иджабгъукӏэ готӏысхьагъ. Тхьэм Скъо ыӏозэ ащ къыриӏоу, къызэреджэрэ цӏэшхор мэлаӏичхэм ацӏэ зэрэнахь лъапӏэм фэдэу Тхьэм ежь Ыкъо мэлаӏичхэм апшъэ ышӏыгъ. Къо лъапӏэр мэлаӏичхэм апшъэ щыӏ. Сыда пӏомэ Тхьэм мэлаӏичхэм ащыщэу зыгорэм Оры Скъор непэ ты сыпфэхъугъ ыӏуи риӏуагъа? Тхьэм мэлаӏич горэми ехьылӏагъэу Сэ ты сыфэхъущт, ежьыри Скъо хъущт ыӏуи къыӏуагъа? Етӏани Тхьэм ежь къыхихыгъэ Ыкъо кӏасэ дунаим къызытырегъахьэм къыӏуагъ, Тхьэм имэлаӏич пстэуми ар арэгъэлъапӏ. Мэлаӏичхэм яхьылӏагъэу Тхьэм мырэущтэу къыӏуагъ, Тхьэм имэлаӏичхэр жьыбгъэм фэдэхэу егъэхъух, а ӏофтабгэхэр мэшӏотхъуабзэхэм афэдэхэу егъэхъух. Ау Ыкъо ехьылӏагъэу Тхьэм мырэущтэу къыӏуагъ, О, Тхьэ, уитетыгъошхо тӏысыпӏэ егъашӏэм утесыщт. Уитетыгъошхо ибэщ зэфагъэр ары, шъыпкъагъэр шӏу олъэгъу, бзэджагъэри оуджэгъу. Ащ пае Тхьэу уи Тхьэ уигъусэхэм анахьи гушӏуагъом идагъэ о нахь къыпщифагъ. Тхьэм мырэущтэуи къыӏуагъ, О, Зиусхьан, ублапӏэм дэжь чӏылъэм ылъапсэхэр хэбгъэуцуагъэх, уашъохэри уиӏэшӏагъэх. Ахэр кӏодыжьыщтых, ау о умыкӏодэу укъэнэжьыщт. Щыгъыным фэдэу ахэр жъы хъущтых, щыгъыным фэдэу зэкӏоцӏыпщыхьащтых, зэхъокӏыгъэуи хъущтых. Ау о узэрэщытым фэдэу утетэу укъэнэжьыщт. О уиилъэсхэми кӏэух яӏэщтэп. Тхьэм мэлэӏичхэм ащыщэу зыгорэми о уипыйхэр лъэгукӏэтын пфэсшӏыхэфэ, сэ сиджабгъукӏэ къызготӏысхь ыӏуи риӏуагъа? Арэущтэу мэлэӏичхэр Тхьэм фэлэжьэрэ псэхэу щытых. Цӏыфхэу мыкӏодхэу Тхьэм къызэригъэнэжьыщтхэр зиӏахьышӏу къызлъысыщтхэм афэӏофтабгэнхэуи Тхьэм ахэр къегъакӏох. Ятӏонэрэшъхь. Тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызэригъэнэжьырэм икъэбарышӏу лъапӏэ. Арэущтэу зэрэщытым фэшӏ Тхьэм игъогу тытемыкӏыным пае, гущыӏэхэу зэхэтхыгъэхэм лъэшэу тынаӏэ атедгъэтын фае. Сыда пӏомэ гущыӏэхэу мэлэӏичхэм къагъэӏугъэхэм уащыгугъышъунхэу къычӏэкӏыгъэх, хэти а гущыӏэхэм атекӏыгъэми, е емыдэӏугъэми Тхьэм ифэшъуашэ къыригъэпщыныжьыгъ. Арышъ, тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызэригъэнэжьырэм икъэбарышӏу лъапӏэ тимыгъапэмэ, тэри тифэшъуашэ Тхьэм зэрэтигъэпщыныжьыщтым сыдэущтэу тӏэкӏэкӏыщта? Ежь Зиусхьаныр ары ыпэ рапшӏэу а къэбарыр къытэзгъэӏугъэр, ащ къыӏуагъэхэр зэхэзыхыгъэхэми а къэбарыр къытфагъэшъыпкъэжьыгъ. Тхьэри нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэмкӏи, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэмкӏи, лъэкӏыныгъэ зыхэлъ ӏофышхо зэтефыгъэхэмкӏи а къэбарышӏум шыхьат фэхъугъ. Ащ нэмыкӏэу Тхьэр зэрэфэягъэм тетэу ежь Ыпсэ Лъапӏэкӏэ ӏоф зэфэшъхьафхэр ашӏэнхэу цӏыфхэм лъэкӏыныгъэхэр афигощыгъэх. Христос ары пащэ къытфэхъоу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэр. Къэкӏощт дунаеу джы зигугъу тшӏырэр Тхьэм зыӏэ къырилъхьагъэхэр мэлэӏичхэр арэп. Ау Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытэу зы чӏыпӏэ горэм ыдэжь зыгорэм мырэущтэу къыщиушыхьатыгъ, О Тхьэ, цӏыфыр сыда, ащ уегупшысэнэу, цӏыф лъэпкъым ыкъо сыда, о ащ укӏэлъыплъэнэу? Тӏэкӏурэ мэлэӏичхэм анахьи нахь цӏыкӏоу бгъэхъугъ, етӏанэ щытхъушхорэ лъытэныгъэшхорэ фэбгъэшъошагъэх, зэкӏэри ежьым ылъэгу чӏэгъ чӏэбгъэуцуагъ. Тхьэм зэкӏэри цӏыфым ылъэгу чӏэгъ зычӏегъэуцом, ащ ылъэгу чӏэгъ чӏэмытэу зи къыгъэнагъэп. Ау джы пстэури цӏыфым ылъэгучӏэгъ чӏэтэу тлъэгъурэп. Ау Исус Христос къин ыщэчэу зэрэлӏагъэм пае Тхьэм ащ щытхъушхорэ лъытэныгъэшхорэ зэрэфигъэшъошагъэхэр тэлъэгъу. Сыда пӏомэ Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ Исус цӏыф пстэуми ачӏыпӏэкӏэ лӏэныгъэр ылъэгъуным пае, Тхьэм ар тӏэкӏурэ мэлэӏичхэм анахьи нахь цӏыкӏоу ыгъэхъугъ. Цӏыфыбэ ибынхэу хъунхэм ыкӏи щытхъушхомкӏэ ӏахьэ къалъысыным пае Тхьэу зэкӏэри къэзыгъэхъугъэу зэкӏэри зыфыщыӏэм Исус къинэу ыщэчыгъэмкӏэ ифэшъуашэ тетыгъор иӏэу зэригъэхъугъэр къекӏоу щытыгъ. Сыда пӏомэ цӏыфхэр мыкӏодхэу къызэригъэнэжьырэ гъогум тезыгъахьэу пащэ афэхъурэр Исус ары. Сыда пӏомэ Исусэу цӏыфхэм агухэр зыгъэкъэбзэжьырэмрэ цӏыфхэу зыгу къабзэ хъухэрэмрэ а зы Ты лъапӏэм ибыных. Ащ пае Исус темыукӏытахьэу ахэмэ ышыхэкӏэ яджэ. Ащ Тхьэм мырэущтэу риӏуагъ, Сэ сшыхэм уикъэбар язгъэшӏэщт, уицӏыфхэм язэӏукӏи сыхэтэу сэ щытхъушхо о къыпфэсшӏыщт. Мырэущтэуи къыӏуагъ, Тхьэм сыщыгугъыщт, етӏани къыӏуагъ, Мары сэррэ Тхьэм къыситыгъэ бынхэмрэ. А бынхэр лымрэ лъымрэ къахэхъукӏыгъэ цӏыфых. Арышъ, Исуси лымрэ лъымрэ къахэхъукӏыгъэ цӏыф хъугъэ, илӏэныгъэкӏэ шэйтанэу лӏэныгъэм тетыгъо фызиӏэр ыгъэкӏодыным паий, лӏэныгъэм зэрэщыщынагъэхэм фэшӏ, щэӏэхэфэ шэйтаным ипщылӏхэу щыӏагъэхэр шъхьафит ышӏынхэм паий. Сыда пӏомэ Исус зыдэӏэпыӏэхэрэр мэлэӏичхэр арэп, Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэр ары нахь. Арышъ, Тхьэм фэлэжьэрэ дин пэщэшхоу гукӏэгъу зиӏэу, Тхьэм фэшъыпкъэу хъуным пае, ышхэм сыд щыщымкӏи афэдэу хъун фэягъ, цӏыфмэ япсэкӏодхэр атырихынхэм пае. Шэйтаным Исус псэкӏод ригъэшӏэнэу зыпэлъым, Исус къин зэрищэчыгъэм пае, цӏыфхэу шэйтаным псэкӏод зэригъэшӏэнэу пылъхэм адэӏэпыӏэн ылъэкӏыщт. Ящэнэрэшъхь. Исус пегъымбар Мусэ нахьи нахь лъапӏ. Сшы лъапӏэхэр, Тхьэр шъори ежь ибынхэм ащыщ шъухъунэу къышъоджагъ. Арышъ, тишӏошъхъуныгъэ идин пэщэшхо хъунэу Тхьэм къытфигъэкӏогъэ Исус шъуегупшыс. Пегъымбар Мусэ Тхьэм иунагъо щыщ цӏыф пстэуми шъыпкъагъэ афыриӏэу зэрэщытыгъэм фэдэу Исуси Тхьэу ежьыр зыгъэнэфагъэм шъыпкъагъэ фыриӏэу щытыгъ. Унэм нахьи унэ зышӏырэм нахь щытхъу зэриӏэм фэдэу, Мусэ нахьи Исуси нахь щытхъу ифэшъуаш. Сыда пӏомэ цӏыф горэм ымышӏыгъэ унэ щыӏэп, ау пстэури зышӏыгъэр Тхьэр ары. Мусэ Тхьэм фэлажьэу Тхьэм иунэ зэкӏэ ӏофхэу щишӏэщтыгъэхэмкӏэ шъыпкъагъэ иӏэу щытыгъ, Тхьэм къыӏощтхэми шыхьат афэхъугъ. Ау Христос Тхьэм иунагъо зэӏелъ Къор ары. Тыгу тымыгъэкӏодэу, ӏофхэу тызэрэгушӏохэу ыкӏи тыщыгугъыхэу тызпаплъэхэрэм кӏэухым нэсы шъыпкъэу татетэу тарыкӏомэ, тэри ащ иунагъо тыщыщ. Тхьэм ицӏыфхэм языгъэпсэфыпӏ. Арышъ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зэриӏорэм фэдэу, непэ Тхьэм ымакъэ зэхэшъухымэ, шъугухэр гуркъхэу щышъумыгъэт, шъуятэжъхэм шъоф нэкӏым зэрэщашӏыщтыгъэм фэдэу. Ахэр Тхьэм едэӏунхэу адэщтыгъэп. Тхьэм ищыӏагъэ зынэсырэр агъэунэфынэуи пылъыщтыгъэх. Тхьэм мырэущтэу еӏо, Шъоф нэкӏым шъуятэжъхэм сищыӏагъэ зынэсырэри, сиӏофхэр зыфэдэхэри агъэунэфынхэу пылъыщтыгъэх, илъэс тӏокӏитӏум сиӏофхэр алъэгъущтыгъэх. Ащ пае а цӏыфхэм сафэгубжи мырэущтэу сӏуагъэ, Ахэр агухэмкӏэ мэгъощэ зэпытых, сигъогухэр зыфэдэхэри ашӏэхэрэп. Арэущтэу сафэгубжэу сэ ахэр сизыгъэпсэфыпӏэ къизгъэхьащтхэп сӏуи, къэсӏуагъэр згъэшъыпкъэжьзэ, гущыӏэ пытэкӏэ сӏуагъэ. Сшыхэр, шъуащыщэу хэти щыӏэныгъэ зиӏэ Тхьэм игъогу ыкӏыб фигъэзэжьэу, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ гу бзаджэ зэримыӏэным шъуфэсакъ. Ау псэкӏодшӏэным итхьагъэпцӏыгъэкӏэ шъуащыщэу зыгорэм ыгу гуркъэу мыхъуным пае, мафэ къэси шъузэрэгъэгушху, непэ зыфаӏорэ лъэхъаным тытетыфэ. Сыда пӏомэ ӏофхэу ыпэм тыщыгугъыгъэхэм кӏэухым нэс шъыпкъэу татетэу тарыкӏомэ, тэ пстэури Христос игъусэхэм тащыщэу тэхъу. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, непэ Тхьэм ымакъэ зэхэшъухымэ, шъугухэр гуркъхэу щышъумыгъэт, шъуятэжъхэм шъоф нэкӏым зэрэщашӏыщтыгъэм фэдэу. Тхьэм ымакъэ зэхэзыхыгъэхэу едэӏунхэу зымыдагъэхэр хэтха? Пегъымбар Мусэ Мысырым къырищыжьыгъэгъэхэ цӏыф пстэури арыба? Тхьэр илъэс тӏокӏитӏум цӏыфхэу зыфэгубжыщтыгъэхэр хэтха? Псэкӏод зышӏагъэхэу зыпкъыхэр шъоф нэкӏым къинэжьыгъэхэр арыба? Етӏани сэ ахэр сизыгъэпсэфыпӏэ къизгъэхьащтхэп ыӏуи, къыӏуагъэр ыгъэшъыпкъэжьзэ, Тхьэм гущыӏэ пытэкӏэ зэриӏуагъэр хэтха? Едэӏунхэу зымыдагъэхэр арба? Арэущтэу ахэмэ шӏошъхъуныгъэ яӏэу зэрэщымытыгъэм пае, Тхьэм изыгъэпсэфыпӏэ ихьанхэу амылъэкӏэу къызэрэнагъэхэр тэлъэгъу. Яплӏэнэрэшъхь. Тхьэм изыгъэпсэфыпӏэ тызэрихьанымкӏэ тыкъызэригъэгугъэгъэ ӏофыр джыри зэрэщытым тетышъ, шъуащыщэу зыгорэ ащ имыхьагъэу къычӏэмыкӏыным пае шъузфэсакъыжь. А зыгъэпсэфыпӏэм икъэбар ахэмэ зэранэсыгъэм фэдэу тэри къытэнэсыгъ. Ау ахэмэ къэбарышӏоу зэхахыгъэм ишӏуагъэ къякӏыгъэп, сыда пӏомэ а къэбарышӏур зызэхахым ашӏошъ хъугъэп. Ау тэ, шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэр ары, Тхьэм изыгъэпсэфыпӏэ ихьащтхэр. Тхьэм къызэриӏуагъэм фэдэу, Сафэгубжэу сэ ахэр сигъэпсэфыпӏэ къизгъэхьащтхэп сӏуи, зыфэсӏуагъэр згъэшъыпкъэжьызэ гущыӏэ пытэкӏэ сӏуагъэ. Тхьэм дунаир къызигъэхъугъэм щегъэжьагъэу иӏофхэр ыухыгъэхэу щытыгъэ пэтми, арэущтэу ыӏуагъ. Сыда пӏомэ яблэнэрэ мафэм ехьылӏагъэу Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арытэу чӏыпӏэ горэм ыдэжь ит. Тхьэм иӏоф пстэури ыухыгъэхэу яблэнэрэ мафэм зигъэпсэфыжьыгъ. А чӏыпӏэм дэжь Тхьэм къызэриӏорэри ит. Сэ ахэр сизыгъэпсэфыпӏэ къизгъэхьащтхэп. Арэущтэу Тхьэм изыгъэпсэфыпӏэ ихьанхэу цӏыф заулэ джыри щыӏэх. Ау цӏыфхэу пасэм а зыгъэпсэфыпӏэм икъэбар зынэсыгъэхэр Тхьэм едэӏунхэу зэрамыдагъэм пае изыгъэпсэфыпӏэ ихьагъэхэп. Арэущтэу зэрэщытым пае, ащ нэужым бэ тешӏагъэу Тхьэм мы гущыӏэхэр пегъэмбар Даутэ ыгу къырилъхьэхи къызырегъаӏохэм, нэмыкӏ мафэу непэ зыфиӏуагъэр къыгъэнэфагъ, ыпэкӏэ зэрэтӏуагъэм фэдэу, непэ Тхьэм ымакъэ зэхэшъухымэ, шъугухэр гуркъэхэу щышъумыгъэт. Сыда пӏомэ Исус Навин Тхьэм изыгъэпсэфыпӏэ ахэр ригъэхьагъэхэмэ, Тхьэм нэмыкӏ мафэу непэ зыфиӏуагъэм икъэбар къыӏощтыгъэп. Арышъ, Тхьэм яблэнэрэ мафэм зызэригъэпсэфыжьыгъэм фэдэу, Тхьэм ицӏыфхэри ежь изыгъэпсэфыпӏэ джыри ихьащтых. Сыда пӏомэ хэт щыщми Тхьэм изыгъэпсэфыпӏэ ихьэрэм иӏоф ыухыгъэу зегъэпсэфыжьы, Тхьэм иӏофхэр ыухыгъэхэу зызэригъэпсэфыжьырэм фэдэу. Арышъ, а зыгъэпсэфыпӏэм тызэрихьащтым ыуж тижъугъэт. Тятэжъхэр Тхьэм едэӏунхэу зэрамыдагъэм фэдэу, тэ тщыщэу зыгорэ Тхьэм емыдэӏоу орэмыхъу. Армырмэ Тхьэм изыгъэпсэфыпӏэ тихьащтэп. Тхьэм игущыӏэхэм щыӏэныгъэшхорэ лъэкӏыныгъэшхомрэ ахэлъых. Ахэр бгъуитӏуцэ сэшхо чаным нахьи нахь чаных, псэри, гури, къупшъхьэри, куцӏыри зэхадзыжьынхэу цӏыфым икуупӏэ нэсы пхырэкӏых. Цӏыфым игупшысэхэри игухэлъхэри зэхафых, Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэуми ащыщэу зи ежьым ыпашъхьэ гъэбылъыгъэу щыӏэп. Тхьэм ынэхэм апашъхьэ ӏоф пстэури шъхьаихыгъэу ыкӏи нафэу щытых. Ежьыр ары пэгъокӏыр зэтыщтыр. Дин пэщэшхоу къытфэхъугъэр Исус ары. Арышъ, уашъом дэкӏоежьыгъэу, Исусэу Тхьэм Ыкъо дин пэщэшхоу тиӏэшъ, шӏошъхъуныгъэу тиӏэм тытетэу шъыпкъагъэкӏэ тырыжъугъакӏу. Сыда пӏомэ дин пэщэшхоу тиӏэр лъэкӏыныгъэ зэрэтимыӏэр зыгурыӏон зымылъэкӏырэ дин пэщэшхоу арэп. Шэйтаным псэкӏод тигъэшӏэнэу зэрэпылъым фэдэу, лъэныкъо пстэумкӏи тидин пэщэшхуи псэкӏод ригъэшӏэнэу пылъэу щытыгъ, ау псэкӏод зи ригъэшӏэшъугъэп. Арышъ, ӏэпыӏэгъу тищыкӏагъэ зыхъукӏэ, Тхьэм гукӏэгъу къытфишӏынэу ыкӏи ынэшӏу къытщифэнэу, гукӏэгъуныгъэ зиӏэ Тхьэм итӏысыпӏэ лъапӏэ гушхоныгъэ тиӏэу тыӏужъугъахь. Ятфэнэрэшъхь. Цӏыфхэм ачӏыпӏэкӏэ ежьым фэлэжьэнэуи, тынхэр ежьым фихьынхэуи, цӏыфхэм япсэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм пае, къурмэнхэр фишӏынхэуи Тхьэм хэтрэ дин пэщэшхор цӏыфхэм къахехы. Дин пэщэшхор ыгурэ псэрэкӏэ лъэкӏыныгъэ зимыӏэ цӏыфэу зэрэщытым пае, зэхэшӏыкӏыныгъэ зимыӏэхэу гъощэгъэ цӏыфхэм гушъэбэныгъэкӏэ адэзекӏон елъэкӏы. Арэу зыхъукӏэ, дин пэщэшхом ежьым ипсэкӏодхэри цӏыфхэм япсэкӏодхэри ыпщыныжьынхэм пае Тхьэм къурмэн фишӏын фае. Лъытэныгъэу дин пэщэшхо хъуныр зыми ежь-ежьырэу зыфигъэшъошэшъущтэп. Ау Тхьэр Хьарун къызэреджагъэм фэдэу дин пэщэшхоми къеджэн фае. Арэущтэу Христоси лъытэныгъэу дин пэщэшхо хъуныр зыфигъэшъошагъэп, ау Тхьэм ащ къыриӏуагъ, Оры Скъор, непэ Ты сыпфэхъугъ. Тхьэм къызэриӏуагъэри игущыӏэ тхыгъэхэм арытэу нэмыкӏ чӏыпӏэм ыдэжь ит. Мелхиседекъ фэдэу ори егъашӏэм дин пащэу ущытыщт. Исус дунаим зытетыгъэ мафэхэм мэкъэшхокӏэ джэзэ, ынэпсхэри къехэу, Тхьэу лӏэныгъэм къыӏэкӏэзыхыжьышъущтым лъэшэу елъэӏугъ. Идэӏоныгъэ пае ащ ымакъэ Тхьэм зэхихыгъ. Ежьыр Тхьэм Ыкъоу щытыгъэ пэтми, къинэу ыщэчыгъэхэмкӏэ Тхьэр зэрэфаем тетэу едэӏоу щытыгъ. Иӏоф зырегъэкъум, ежьым къедэӏурэ цӏыф пстэури сыдигъуи мыкӏодхэу къэзгъэнэжьырэр ежьыр ары хъугъэ. Тхьэми ар дин пэщэшхоу Мелхиседекъ фэдэу ыгъэнэфагъ. Шӏошъхъуныгъэм игъогу шъутемыкӏ. Мы ӏофым ехьылӏагъэу къэтӏон фэягъэр бэ, ау шъутхьакӏумэхэр жъажъэу хъугъэхэшъ, а ӏофхэр зэхэшъозгъэшӏыкӏыныр къин. Уахътэу блэкӏыгъэм шъузеплъыкӏэ, мы уахътэм шъощ нэмыкӏ цӏыфхэм Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏур яжъугъэшӏэн фэягъэ, ау Тхьэм игущыӏэхэм яхьылӏэгъэ ӏофхэу апэ дэдэу зэжъугъэшӏагъэхэр зыгорэм шъуигъэшӏэжьынхэу шъуищыкӏагъ. Шъуищыкӏагъэр шхыныр арэп, быдзыщэр ары нахь. Щэ нахь емышъорэр сабый ныӏэп, шъыпкъагъэм иӏоф зэхишӏыкӏырэп, шхыныр зыныбжь икъугъэхэм апае, ахэмэ шӏумрэ емрэ агухэмкӏэ зэхадзыжьынхэу есэхи зэрагъэшӏагъ. Яхэнэрэшъхь. Христос ехьылӏэгъэ ӏофхэу апэ дэдэ шъуагъэшӏагъэхэм таблэжъугъэкӏи, цӏыфхэу зыныбжь икъугъэхэмэ зэрагъэшӏэн фэе ӏофхэм зафэтэжъугъэгъаз. Тишӏошъхъуныгъэ лъапсэхэр джыри зэ зэхэтэшъумыгъэгъэуцожьых. А лъэпсэ ӏофхэр мыхэр ары. Лӏэныгъэ къызхэкӏырэ ӏоф мыхъомышӏэхэу шъушӏагъэхэм шъуафыкӏэгъожьынри, Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэнри, умэхъыныгъэм ехьылӏэгъэ ӏофхэу зэжъугъэшӏагъэхэри, цӏыфхэм атеӏэбэнри Тхьэм ынэшӏу къащыфэным пае, лӏагъэхэм якъэтэджыжьынри, Тхьэм ихьыкумэу мыкӏодыжьыщтыр цӏыфхэм атришӏыхьанри. Тхьэм ыӏомэ, а ӏофхэм таблэкӏыщт. Сыда пӏомэ цӏыфхэу зыгорэм Тхьэм инэфынэ хэтыгъэхэу, етӏани зыкӏыб Тхьэм фэзыгъэзагъэхэм япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэу къябгъэгъэзэжьын плъэкӏыщтэп. Ахэмэ уашъом щыӏэ Тхьэм итын зыфэдэр ашӏэщтыгъ. Тхьэм Псэ Лъапӏи агухэм арылъыгъ. Тхьэм игущыӏэхэм яшӏугъэри, къэкӏощт дунаим илъэкӏыныгъэхэри ашӏэщтыгъэх. Ау щытми, акӏыб Тхьэм фагъэзэжьыгъ, япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэу къябгъэгъэзэжьын плъэкӏыщтэп, сыда пӏомэ Тхьэм Ыкъо джыри зэ къащым тыраӏулӏэрэм фэд, цӏыфмэ апашъхьэ ынапэ щытырахырэми фэд. Чӏыгоу бэрэ ощх къызтещхэу, цӏыфхэу ар зылэжьхэрэмкӏэ зишӏуагъэ къэкӏорэ лэжьыгъэ къызщыкӏырэм Тхьэм ынэшӏу къыщефэ. Ау панэрэ пырэжъыерэ къызщыкӏырэ чӏыгум пкӏэ иӏэп. Бэ темышӏэу Тхьэм ынае а чӏыгум къыщифэщт, ыужыпкъэми ар ыгъэстыжьыщт. Силъапӏэхэр, арэущтэу тӏо пэтми, шъуиӏоф нахьышӏоу зэрэщытми, шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъызэригъэнэжьыщт гъогум шъузэрэтетми тащэгугъы. Сыда пӏомэ Тхьэр зафэ, ӏофэу шъушӏагъэр щыгъупшэщтэп. Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ӏэпыӏэгъу шъузэрафэхъугъэмрэ джыри ӏэпыӏэгъу шъузэрафэхъурэмрэкӏэ шӏулъэгъуныгъэу Тхьэм фэжъугъэлъэгъуагъэри щыгъупшэщтэп. ӏофхэу шъузщыгугъыхэу, шъузпаплъэхэрэр жъугъотынхэм пае, шъуащыщэу хэти ыгу етыгъэу кӏэухым нэсы Тхьэм иӏофхэм емызэщэу апылъмэ тшӏоигъу. Фэмыфэу шъущымыт, ау шӏошъхъуныгъэмрэ щэӏагъэмрэ зэряӏэм пае Тхьэм ӏофхэу къызэригъэгугъагъэхэр цӏыфхэу зиӏэхьышӏу къызлъысыщтхэм ялъэужхэм шъуарыкӏу. Тхьэм тыкъызэригъэгугъагъэр ыгъэцэкӏэжьыщт. Тхьэм игущыӏэ Ибрахьимэ къызыретым, ежьым нахьи нахь ин зэрэщымыӏэм пае, къыӏуагъэр къыгъэшъыпкъэжьызэ, ежьым ыцӏэкӏэ гущыӏэ пытэкӏэ мырэущтэу къыӏуагъ: Шъыпкъэмкӏэ сынэшӏу къыпщысфэщт, быныби къыптезгъэхъукӏыщт. Арэущтэу Ибрахьимэ щэӏагъэ зэригъаӏи, Тхьэм къызэригъэгугъагъэр иӏэ хъугъэ. Цӏыфмэ ежьхэм анахьи нахь инэу зыгорэмкӏэ тхьарыӏо ашӏэу яхабз. Тхьарыӏом къаӏогъэ гущыӏэхэр егъэшъыпкъэжьых, зэнэкъокъун ӏофми кӏэух фешӏы. Арэущтэу Тхьэм ӏофхэу къызэригъэгугъагъэхэр зиӏахьышӏу къызлъысыщтхэм игухэлъ зэрэзэблимыхъущтыр аригъэлъэгъунэу фэягъэти, ӏофхэу къызэригъэгугъагъэхэр зэригъэцэкӏэщтхэр гущыӏэ пытэкӏэ къафигъэшъыпкъэжьыгъ. Арэущтэу зэблэмыхъушъун ӏофитӏу щыӏ. Ар Тхьэу зэрэщытым пае а ӏофитӏур зэримыгъэцэкӏэн гъогу щыӏэп. Тэ Тхьэр ухъумакӏоу къызфэхъунэу, ежьым пэгъунэгъу хъугъэ цӏыфхэр Тхьэм тапэ къырилъхьэгъэ ӏофхэу тызщыгугъыхэу тызпаплъэхэрэр къызнэдгъэсынхэу мы ӏофитӏумэ тагъэгушхо. Гугъапӏэу Христос фытиӏэр пытэу ыкӏи цахьышӏэгъоу, гъурзэм фэдэу тыгухэм арылъ. Ащ пае пэӏухъоу Тхьэм иунэшхо ыкӏоцӏ щыӏэм тыблэкӏызэ, унэ кӏоцӏэу анахь лъапӏэм тихьан тлъэкӏыщт. Тэщ пае Исус а унэ кӏоцӏэу анахь лъапӏэм тапэу ихьагъ. Мелхиседекъ фэдэу егъэшӏэрэ дин пэщэшхоу хъугъэ. Яблэнэрэшъхь. Дин пащэу Мелхиседекъ. Мелхиседекъ Салам къалэм ипачъыхьэу ыкӏи Тхьэу анахь иным фэлажьэрэ дин пащэу щытыгъ. Ибрахьимэ пэчъахьыбэмэ затекӏо ужым къызегъэзэжьым, Мелхиседекъ ащ пэгъокӏи, Тхьэм ынэшӏу къыщыригъэфагъ. Джащыгъум Ибрахьимэ мылъкоу заомкӏэ къыхьыгъэм ызыпшӏанэ Мелхиседекъ ритыгъ. Мелхиседекъ ыцӏэ къикӏырэм тетэу ыпэрапшӏэу шъыпкъагъэ зиӏэ пачъыхьэу щыт, етӏанэ Салэм ипачъыхьэу щыт, ащ къикӏырэр цӏыфхэр зэзыгъэшӏурэ пачъыхьэр ары. Яти яни имыӏэу, унэгъо лъэпкъ зэтекӏ имыӏэу, имафэхэм ублапӏэ ямыӏэу, ищыӏэныгъи ухыпӏэ имыӏэу Тхьэм Ыкъо фэдэу Мелхиседекъ егъэшӏэрэ дин пащэу щыт. Мелхиседекъ иинагъэ шъуеплъ! Тятэжъышхоу Ибрахьимэ мылъкоу заомкӏэ къыхьыгъэм ызыпшӏанэ ащ ритыгъ. Левый къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщхэу дин пащэ хъугъэхэм израил цӏыфхэм къагъахъэрэм ызыпшӏанэ къыӏахынэу Тэурат хабзэм иунашъо ит. Ащ къикӏырэр а пшӏанэр къызыӏахырэр ашыхэу Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэр ары. Ау Мелхиседекъ Левый къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщэу щымытыгъэ пэтми, Ибрахьимэ мылъкоу заомкӏэ къыхьыгъэм ызыпшӏанэ къыӏихыгъ. Ащ нэмыкӏэуи Мелхиседекъ Ибрахьимэу Тхьэм ӏахьышӏукӏэ къыгъэгугъагъэм Тхьэм ынэшӏу къыщыригъэфагъ. Щэч хэмылъэу, цӏыфэу адрэ цӏыфым Тхьэм ынэшӏу къыщызыгъафэрэр адрэм нахьи нахь ин. Етӏанэ дин пащэхэу цӏыфмэ пшӏанэр къаӏызыхырэм яӏоф ухаплъэмэ, ахэр лӏэнхэ фэе цӏыфхэу щытых. Ау Мелхиседекъэу Ибрахьимэ пшӏанэр къыӏызыхыгъэм иӏоф ухаплъэмэ, ар зэрэпсэурэмкӏэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэр шыхьат фэхъух. Левый къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм мы лъэхъаным пшӏанэр адрэ цӏыфхэм къаӏахы пэтми, Ибрахьимэ пшӏанэр Мелхиседекъ зыретым, Левый пшӏанэр Мелхиседекъ ритыгъэу пӏоми хъущт, сыда пӏомэ Мелхиседекъ Ибрахьимэ зыпэгъокӏым, Левый къэмыхъугъэу щытыгъэ пэтми, ятэжъышхоу Ибрахьимэ ыпкъ зэрэхэлъыгъэр пӏоми хъущт. Арэущтэу дин пащэхэу Левый иунэгъо лъэпкъ щыщхэм ӏофэу ашӏагъэмкӏэ Тхьэм игухэлъ икъугъэу хъугъэмэ, сыда пӏомэ пегъымбар Мусэ и Тэурат хабзэ дин пащэхэу Левый иунэгъо лъэпкъ щыщхэм яӏоф епхыгъэу щыт, ащыгъум Хьарун фэмыдэу Мелхиседекъ фэдэу нэмыкӏ дин пащэ къэкӏон фаеу хъущтыгъэп. Сыда пӏомэ Тхьэм дин пэщэ лъэпкъыр зызэблихъукӏэ, хабзэри зэблэхъугъэ хъун фае. Етӏанэ ти Зиусхьан Исусэу мы ӏофхэр зэхьылӏагъэхэр нэмыкӏ унэгъо лъэпкъ щыщыгъ. Ежьым унэгъо лъэпкъ щыщэу зыми дин пащэу къурмэншӏыпӏэм ӏоф щишӏагъэп. Сыда пӏомэ ти Зиусхьан Иудэ унэгъо лъэпкъым зэрэщыщыр нафэ. Пегъэмбар Мусэ дин пащэхэм къызатегущыӏэм, а унэгъо лъэпкъым игугъу ышӏыгъэп. Мелхиседекъ фэдэу нэмыкӏ дин пащэ къызэрэлъэгъуагъэм ӏофэу зыфэсӏуагъэр нахь нафэу ешӏы. Мелхиседекъ иунэгъо лъэпкъ зэтекӏ ехьылӏэгъэ хабзэхэмрэ цӏыф унашъохэмрэ арэп ар дин пащэу зыгъэхъугъэр, ау зыми ымыгъэкӏодышъун щыӏэныгъэм илъэкӏыныгъэ ары дин пащэу зыгъэхъугъэр. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэу арыт, Мелхиседекъ фэдэу ори егъашӏэм дин пащэу ущытыщт. Ыпэрэ хабзэм лъэкӏыныгъэ имыӏэу зэрэщытыгъэм ыкӏи ишӏуагъэ цӏыфхэм аримыгъэкӏэу зэрэщытыгъэм пае, Тхьэм ар зыбгъукӏэ ригъэзэкӏыгъ. Сыда пӏомэ Тэурат хабзэм ӏоф щыкӏагъэ зи имыӏэу, икъугъэу ыгъэхъун ылъэкӏыгъэп. Ау джы Тхьэм тызщигъэгугъырэ ӏофыр нахьышӏу, а ӏофыми Тхьэм пэблагъэ тыхъунэу тегъэлъэкӏы. Ащ нэмыкӏэу Тхьэм гущыӏэ пытэкӏэ къыгъэшъыпкъэжьыгъ Исус дин пащэу зэрэхъущтыр. Нэмыкӏ цӏыфхэр Тхьэм игущыӏэ пытэ хэмылъэу дин пащэхэу хъугъэх, ау Исус дин пащэ хъу зэхъум, Тхьэм къыӏуагъэр гущыӏэ пытэкӏэ къыгъэшъыпкъэжьыгъ, сыда пӏомэ Тхьэм мырэущтэу къыриӏуагъ, Сэ, Зиусхьаныр, къэсӏуагъэр згъэшъыпкъэжьызэ, гущыӏэ пытэкӏэ сӏуагъэ ыкӏи сыкӏэгъожьыщтэп. О егъашӏэм дин пащэу ущытыщт. Арэущтэу зэзэгъыныгъэу Тхьэм ежьыррэ тэрэ тазыфагу дилъхьагъэр зэрэнахьышӏум тыщызыгъэгугъырэр Исус ары. Ащ нэмыкӏэуи адрэ дин пащэхэр бэ хъугъэх, сыда пӏомэ дин пащэхэу Тхьэм фэлэжьэн зэпытынхэу лӏэныгъэм фит ышӏыгъэхэп. Ау Исус егъашӏэм зэрэщыӏэщтым пае идин пэщэ ӏоф нэмыкӏ горэм къыфигъэнэжьыщтэп. Ащ паий Тхьэм пэблагъэ хъунхэу Исус зэригъэлъэкӏырэ цӏыфхэр мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэ сыдигъуи елъэкӏы, сыда пӏомэ Исус а цӏыфхэм Тхьэм афелъэӏунэу егъашӏэм щыӏ. Ащ фэдэ дин пэщэшхор ары тищыкӏагъэр, зыгу къабзэу, зыми зэригъэмысэн зи зыбгъодэмылъэу, лажьэ зи зимыӏэу, псэкӏод зышӏэрэ цӏыфхэм ахэкӏыжьыгъэу, уашъохэм апшъэ дэкӏоежьыгъэу щыӏэ дин пэщэшхор ары. Адрэ дин пэщэшхохэм ыпэрапшӏэу ежьхэм япсэкӏодхэр апщыныжьынхэм пае, етӏанэ адрэ цӏыфхэм япсэкӏодхэри апщыныжьынхэм пае, мафэ къэси къурмэн ашӏынэу зэрящыкӏагъэм фэдэу Исус ищыкӏагъэп. Сыда пӏомэ ежь къурмэныпхъэу зызешӏым, цӏыфхэм япсэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм пае, джыри зэ къурмэныпхъэу мыхъужьынэу къурмэныпхъэу хъугъэ. Зыгурэ зыпсэрэкӏэ лъэкӏыныгъэ зимыӏэ цӏыфхэр дин пэщэшхохэу хъунхэу Тэурат хабзэм иунашъо егъэнафэх. Ау Тэурат хабзэр къызэкӏо ужым, Тхьэм къыӏуагъэр гущыӏэ пытэкӏэ къызегъэшъыпкъэжьым, Ыкъоу зишъыпкъагъэ егъашӏэм щыкӏагъэ зи зимыӏэ цӏыф икъугъэу щытыр дин пэщэшхо хъунэу къыгъэнэфагъ. Яенэрэшъхь. Исусэу тидин пэщэшхор. Шъыпкъэу зыфатӏорэр мары. Уашъохэм ащыӏэу, тетыгъошхор зэкӏэ зиӏэ Тхьэм итӏысыпӏэ лъапӏэ иджабгъукӏэ госэу дин пэщэшхо тиӏ. Чэтэнгъэӏэгъэ шъыпкъэу Тхьэр зыдэщыӏэм дин пэщэшхо ӏоф щешӏэ. А чэтэнгъэӏагъэр зыгъэуцугъэр цӏыфхэр арэп, Зиусхьаныр ары нахь. Тхьэм хэтрэ дин пэщэшхуи тынхэри ежьым фихьынхэуи, къурмэнхэр фишӏынхэуи къегъэнафэ. Ащ пае тидин пэщэшхуи Тхьэм къурмэныпхъэ горэ фишӏын фае. Исус дунаим тетыгъэмэ, дин пащэу щытыщтыгъэп, сыда пӏомэ Тэурат хабзэм ит унашъом тетэу Тхьэм тынхэр фэзыхьырэ дин пащэхэр щыӏэх. Ахэр дин пащэхэу ӏоф зыщашӏэрэр Тхьэм иунэшхоу уашъом щыӏэм ышъо теплъэ е ижьау ныӏэп. Сыда пӏомэ пегъымбар Мусэ чэтэнгъэӏагъэр ыгъэуцоу зыфежьэм, Тхьэм ащ унашъо къыфишӏыгъ, Къушъхьэм утетэу зэкӏэ къызэрэозгъэлъэгъугъэм тетэу зэрэпшӏыщтым фэсакъ. Зэзэгъыныгъэу Исус Тхьэмрэ цӏыфхэмрэ азыфагу дэлъэу ыгъэхъугъэр апэрэ зэзэгъыныгъэм нахьи зэрэнахь иным фэдэу Исус дин пэщэшхо, ӏофэу ышӏэрэр адрэ дин пэщэшхохэм яӏоф нахьи нахь ӏофышху, сыда пӏомэ аужрэ зэзэгъыныгъэмкӏэ ӏофхэу Тхьэм цӏыфхэр къызэригъэгугъагъэхэр нахьышӏоу щытых. Апэрэ зэзэгъыныгъэм зи щыкӏагъэ имыӏагъэмэ, нэмыкӏ зэзэгъыныгъэ ащ ычӏыпӏэ ихьанэу ищыкӏагъэщтыгъэп. Ау пегъымбарым цӏыфхэр ыгъэмысэхэу къыӏуагъ. Зиусхьаным мырэущтэу къеӏо, Сэррэ Израил унэгъо лъэпкъымрэ Иудэ унэгъо лъэпкъымрэ зэзэгъыныгъакӏэ тазыфагу сэ зыдэслъхьащт мафэхэр къэсыщтых. Ау мы зэзэгъыныгъэр зэрэщытыщтыр ятэжъхэр Мысырым сэ къызисэщыжьхэм зэзэгъыныгъэу сэррэ ахэмрэ тазыфагу дэслъхьагъэр зэрэщытыгъэм фэдэу арэп. Сыда пӏомэ зэзэгъыныгъэу тазыфагу дэслъхьагъэм игъогу ахэр рыкӏо зэпытыгъэхэп. Арышъ, ахэмэ пхъэтэпэмыхьэу сяплъы хъугъэ, Зиусхьаным къеӏо. А мафэхэм ауж зэзэгъыныгъэу сэррэ израил лъэпкъымрэ тазыфагу дэслъхьащтыр мары. Сиунашъохэр ахэмэ ашъхьэхэм арыслъхьащтых, агухэми атестхэщтых, сэ ахэмэ я Тхьэу сыщытыщт, ахэри сэ слъэпкъэу щытыщтых, Зиусхьаным къеӏо. Арэущтэу зыхъукӏэ, Зиусхьаныр зыфэдэр зэгъашӏэ аӏоу, зэгъунэгъухэми зэшхэми зэраӏожьыщтэп, сыда пӏомэ цӏыкӏухэм къащегъэжьагъэу инхэр къыхиубытэхэу зэкӏэми сашӏэщт. Бзэджашӏэхэми сэ гукӏэгъу афэсшӏыщт, япсэкӏодхэри, бзэджагъэу ашӏагъэхэри сыгу изгъэлъыжьыщтхэп. Тхьэм зэзэгъыныгъакӏэ зэриӏуагъэмкӏэ апэрэ зэзэгъыныгъэр жъы зэрэхъугъэр къыгъэлъэгъуагъ. Сыд щыщи жъы хъугъэу лъэкӏыныгъэ зимыӏэжьыр бэ темышӏэу кӏодыжьыщт.